Aka vamhani va kereke lava va nga ta va va ri laha handle, leswaku loko va ta va hetile ku endla ntirho wa vona va kuma ku tshama. Ku ya hi nongonoko lowu ni nga wona ku kombisiwile leswaku ti-colleagues, ku nga vatirhikulobye, hi vona lava nga ta teka byetlelo laha handle. Loko ni kha ni vulavula ni ri kona, hi ku titsongahata ni ta kombela leswaku mi huma mi ta kota ku khayima byetlelo byi ta tshama ndhawini ya byona. Loko ho tshuka hi mi kavanyeta hi mi susa xitulwini hikwalaho ka maendlelo mo karhi, mi nga swi teki hi ndlela yo huma endleleni. Swi amukeleni. Ndhawu leyi nga laha hansi i yitsongo, kambe hi ta navela leswaku va ndyangu va kumeka va tshamisekile. Hi ta letiwa hi ti-drum majorettes loko hi kha hi endla sweswo swa ku nghena haleno andzeni ka yindlu ya ku khongela kona. Leswin'wanyani hi ta pfunana loko se byetlelo byi nghenile. Na pfumela leswaku hi vatirhikulobye, ti-colleagues from Xirilele and Xingwedzi, hi vona lava va komberiwaka, kasi lava kereke va komberiwa ku endliwa guard of honor. Leswaku hi yima hi milenge hi kuma risimu, endzhaku ka sweswo mfundhisi va ta pfula xikhongelo hi yimile hinkwerhu hi milenge. A hi khongeleni. Tatana wa hina laha kwetsimeke, laha nga le matilweni, laha nga riki na masungulo, n'wina mi nga kona sweswi, mi nga ta va kona laha ku nga heriki. Hi hlanganile Xikwembu xanga sweswi, Hosi yanga, eholweni leyi ku ta yisa ntirho Xikwembu xanga wa ku va Hosi hi ta heleketa murhandzi wa hina bava endlwini ya yena ya ku hetelela misaveni. Ha mi rhamba Xikwembu xanga, vukona bya n'wina a byi ve na hina. Moya lowo kwetsima Xikwembu xanga a tirhe a timbilwini ta va ndyangu ne ka hinkwenu lava Xikwembu nga khumbeka hi ku famba ka sesi. Khongelela vanhu hinkwavo Xikwembu xanga lava Hosi va nga ta yima va vulavula va ti. Sesi Khensani va etlele vurhongo bya hi nga ta fambisiwa hi wona. Leswi ni lavaka ku swi endla sweswi i ku lulamisa nongonoko. Ni tsundzuxiwile leswaku ku ta va reading of obituary hi F N'wankoti. Ku ta va na item hi Miss U Baloyi. Baloyi. Ku ta va na item hi vana Twari, Mikhenso na Masana. Item number 8, tribute by children, ku nga Miss Zaminhlahla N'wankoti. Item number 10, tribute by friends, ku nga Mhani Elisa. Item number 11, tribute by neighbors, ku nga Tatana Manganyi MS na Hlamalani Sithole and Xirilele High School. Number 13 na 14 ni ta ti hlamusela loko nkarhi wa tona wu fika. Number 15 ku ta va rito ra Xikwembu. Na pfumela wu famba kahle. Hina vo yimbelela va kereke, Sis Khensani was so attached to her church. Se ku ta va na nkarhi wa ku yimbelela ti-chorus hambi ti ri tinsimu. Hi ya evokweni ra xinene hi le handle, ku na ndhawu laha hi nga kotaka ku, kambe ku na xikombelo xa leswaku loko hi vulavula a hi vulavuleni hi tsundzuka loko hi ta suka la hi ta ya ka Mulamula, ku na mpfhuka hi ndlela ya kahle. Swi nga leswi makwerhu n'wina mi nga le ku chayeni kwalaho, mi ta pfunana na lava va nga tshama on my right side leswaku hi yimbelela hi dzunisa Xikwembu. Hina van'wanyana hi nga ri ku na xiave eka nongonoko lowu, loko ku yimbeleriwa, loko mi nyiketa ra n'wina rito ri nyiketa nsusumeto wa ku tiyisa va ndyangu. Tolo loko hi ku endliwa xikhongelo xo hetelela laha kaya laha, ku na kun'wanyana ka ku timuriwa torha hi hala tlhelo leriya. Leswi a hi yimbelerisa swona a swi tlulelelana leyi, ni twa ku nghena kereke mara ku ri na mabodhlela hi hala ya tlhelo leriya rin'wana. A swi twala leswaku ku na Xikwembu ndhawu liya, na vona va nghena ka swona hambiloko va khoma mabodhlela. Se a hi dzuniseni Xikwembu eka nkarhi lowu xi nga hi nyika wona. Se hi ta sukela eka item number 3 hi ya fika aka item number 5 laha ku nga ta yimbelela Miss U Baloyi. Mina ni ta tlakuka loko hi fike kwalaya, a hi yimbelele hi sungula ntirho wa hina. He says so, moya wanga utwako rana wona torara sikwe usanga leshinzi singa belaka ukotisa. Ayelele. Xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Ndzi sungula hi ku khensisa vanhu lava va nga kota ku ta va ta hi yima na hina laniwani ta hi khoma xikarhi. Ni amukela wena mufambisi wa ntirho, vafundhisi, maxaka, vaakatiko. Ni ri hinkwenu tikweni mi amukelekile la. Amen. Kunene ndzi siku mine sowisisa Ndza mi losa hinkwenu hi ku ya hi swiyenge swa n'wina swa ku hambanahambana. A ndzi nge vuli ku va mani na va mani na va mani, a ka siya van'wana va twa va nga amukelekangi eka ntirho wa sesi. Swi tikomba nga ku se ro va na xihlawuhlawu. Mina ni nga yima laha, hi mina makwenu wa sesi Khensani, Chavi N'wankoti. So mina laha ni nga yima kona, ni yimele kona ku ta veka leswi ndlela ya sesi yi nga fambisa xiswona eka vutomi bya yena ku fika siku ra namuntlha. Ntirho wa mina a wu lehinyana, kambe loko ni ta va ni twile hikuva tindlela ni na tona mufambisi wa ntirho a hlamusela leswaku hi fanele hi kombisa, ni ta swi ku swi gavagavagava ni swi gavagava, hikuva a good dancer know when to stop. Impela sesi va vabyile swinene, mara our sister was a very strong woman. Sesi va vabyile, loko a yi ku vabyeni ka vona a wu swi vona leswaku va twa ku vava. A ku ri munhu loyi a fanele a karhi a vabya loko ku langutela a fanele a tshame kaya, mara most of the events leti a hi kumeka hi ri na tona a wu kuma karhi a wu karhi a ti attend. Last year we buried one of our sisters, Mavis. She was there even though she was feeling well. Loko ni va languta na hi December, we had some events. Ni ku sesi wa yena va tshami va ka n'wana wa ka hina, khohlo u famba na yena. That's why she was brave and strong woman. A ku hetelela, we decided to take her to Pretoria. Hi laha vutomi bya sesi byi nga fika byi hela kona, swi nga fambi kahle. So ndza mi vikela n'wina vamakhelwani leswaku makhelwani wa n'wina a nga ha ri kona. N'wina va kereke, sesi loyi a mi kerekaka na yena a nga ha ri kona. Vana va xikolo le henhla, meme wa n'wina a mi nga ha va voni, mi ta va vona hi siku ra makumu ematilweni. N'wina mi nga ta va na nkateko loko mi karhi mi khongela. Ni vikela hinkwavo vakokwana va ka Mbenyana leswaku ntukulu wa n'wina a ka ha ri kona, u fambile. Famba kahle ntombi ya ka N'wankoti, famba kahle mbhuri ya ntshava, famba u ya va rungula va Magasela, famba u karhi u ya va rivala wa Joel, u nga rivali va Hendrik na hinkwavo. Vana na riendzo rinene ntukulu wa mina. Ntukulu lowu a rhandza vanhu, ntukulu loyi a nga ri selfish. Evuton'wini bya yena sesi wa mina was not selfish. She was having a big project leyi nga n'wi tekela nkarhi wo leha. Even though loko a karhi a ri busy na yona, a nga rivali ku endlela vamakwenu va yena xin'wana na xin'wana, ku dyondzisa vana va makwenu wa yena xikolo. A endla leswinene, ever smiling there. Famba hi kurhula. Inkomu. Masiku yanga lamasaleke zilungile kukuti masiku yanga zilungile masiku yanga Yimbeleleni tlhavelela vanhu lava. Hina hi nga yima na swi kotaka. Oh, hina hi nga ya tshama. Oh, hina mavoko hi nga ya tshama. Hi nga ya tshama. Hi navela tilo, hi navela tilo, hi navela tilo, hi navela tilo, hikwenu, hikwenu, hikwenu. Hikwenu, hikwenu, hikwenu. Vona vaphani, na swidakwa. Hikwenu, hikwenu. I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. I hope all is well with you, both spiritual and physical. Who standing before you is Mankoti Ribonini. I'm going to read the obituary of my auntie, which she wrote before she was united with the Maker. She was the firstborn child of the four children of Mr. W.B. and Mrs. M.T. Makoni. She was born on the 5th of June 1963 at Chagu. She started a primary school at Sukani Primary School. She started a primary education at Sukani Primary School in Giyani, where she did sub A and B. At Lamutani Primary School, where she passed grade 1 to grade 2 and completed a grade 3 to grade 7 at Magageni Primary School. She started a secondary education at Malamulele Secondary School and completed a grade 11 to grade 12 at Chingwedzi High School. In 1982, she went to the Women College of Education, where she completed the LTDE diploma in 1984. She specialized in Afrikaans and biology. In her third year, she appeared in Malamala newspaper for having obtained 4 distinctions in Afrikaans, life science, and other ancillary subjects. Mr. Kuna, she further enrolled for honors degree in life science for teachers at UNISA, which she passed with a distinction. She started working on 1 January 1991 at Potani Secondary School. She taught like Afrikaans and life science. In later the May, on the morning of 30 January 2024, just a day before she retired from the public service, she wrote 2 Afrikaans books. She was a committed member of Pentecostal Holiness Church, where she was also the secretary of the church board. She was also involved in the community. She was a treasurer of Malamulele Afrikaans community. She is survived by her brother Kat, nephews Wisani, Sean, and Lulam, niece Zamihlahla, Funego, Bibi, and Kes, grandnephews Shifuke Makubele. Through many dangers, Inkomu. Xo sungula eka siku ra namuntlha ni lava ku khensa mufambisi wa siku ra namuntlha eka nkarhi lowu mi ni nyikeke wona. Ni rhandza xo sungula ku xeweta mfundhisi hinkwavo lava nga kona exikarhi ka hina ku nga malandza ma Xikwembu. Ni xeweta vakokwana va ka Mapengo, ni xeweta vakokwana va ka Mbenyani, ni xeweta ndyangu wa ka hina wa ka N'wankoti wa ka Valoyi, ni xeweta vanghana va hina hinkwenu, maxaka na vanghana na mi xeweta hinkwenu, ni xeweta hinkwenu tikereke hi ku hambanahambana ka tona. Loko mi tile mi ta hi tshinelela, mi ta celebrate na hina namuntlha eka vutomi bya makwerhu. Ni tlhela futhi ni acknowledge vukona bya a va fambi va ri voxe, va famba na nghamu ya vona. Ni acknowledge nakambe vukona bya Mr. Mashudu Matakanye, vona i Director Supply Chain Management ka Department of Health and Wellness a Gauteng Province. Nakambe ni amukela hinkwenu n'wina mi nga xixima xirhambo lexi, hikuva nkosi ve a va rhambi mi lo titela. Hi khensa hi vuyelela eka sweswo. Laha ka program mi nga hlamala loko vatsareli va ku loyi a nga ta yimela ndyangu i Mrs. MP Xiluvani. Mi ti vutisa ku ri N'wankoti na Xiluvani swi yelana kwihi? Mina ni Masingita N'wankoti, ni n'wana wa JC N'wankoti ku nga Joel. Se Joel na tatana Wilson ku nga papa wa Khensani i vamakwavo. Se loko va ri vamakwavo va te tani, na hina ndyangu wa ka Wilson, ndyangu wa ka Ephraim, wa ka Jeffrey, wa ka Henrik, wa ka Morris na yin'wana mindyangu hi van'we hi ndyangu. Se yi tele mindyangu ya ka N'wankoti. Sweswi ni nga mi hlamusela hi tindlu leti to hambana, kambe namuntlha ni ta navela leswaku ni vulavula hi yona ni karhi ni yi katsakanya hinkwayo ka yona, hikuva loko hi ri vamakwerhu hi ndyangu, ku hava ndyangu wa Joel, a wu kona ndyangu wa Ephraim, hinkwerhu hi van'we. Se va tata wa hina a va ri vamakwavo, a va ri ndyangu. Loko va ri ndyangu va ku taniya, a swi endla wonge i vanghana. A va ku loko va tshamile va karhi va hlekelela va ri vanghana. Khale loko munhu a ri makwenu a wu ngo hlekelela njhe, a wu komba xichavo, kambe lava va hi dyondzise swin'wana leswaku mi loko mi ri vamakwenu mi vanghana. Se na hina loko hi karhi hi kula hi ve vanghana hi vamakwerhu. Mina Khensani a ri makwerhu and a ri munghana lonkulu wa mina. VG a ri makwerhu, a ri munghana lonkulu wa Basani na Tsakani. Devi a ri makwerhu, a ri munghana lonkulu wa Grati. And then Zami a A ri n'wana wa hina na yena ho n'wi teka ku i wa ka N'wankoti hikuva i kulele ka N'wankoti, i n'wana wa ka hina, i munghana lonkulu wa Chaka. Se hi leswi hi nga kurisa swona va tatana va hi dyondzisa leswaku loko mi ri vatswari mi fanele mi va vanghana va vana va n'wina. Hi yo mhaka loko hi karhi hi kula va tata wa hina a va nga ri tinghala, a va ri vanghana va hina and a va hi dyondzisa leswinene, a va hi dyondzisa vutomi. Futhi va papa a hi va tolovele ngopfu ku tlula va mhani, hikuva va mhani a va ri strict, a va kariha. Se va papa a va tshama va kha va hlekelela. Loko hi ri na vona a hi va vutisa swin'wana na swin'wanyana. Loko u va vutisa swin'wanyana papa a va ta sungula va hleka, ivi va ya ku hlamula va karhi va hleka. I kuma ku wena u serious ene swa ku vavisa, mara a va ta ku byela ku ri hi leswi vutomi byi nga xiswona. Vatswari va hina a va fumile swinene. Mi nga tivutisa loko ni ku a va fumile ku a va fume hi yini, hi ku a hi voni ti-Mercedes Benz, a hi voni ti-Jaguar, a hi voni ti-Porsche a ka N'wankoti. Vatswari va hina a va fuwile hi rirhandzu, a va fuwile hikuva va hi dyondzisa leswaku hi fanele hi hlayisana, hi fanele hi rhandzana. A kaya loko un'wana a tikeriwa a va ta hi vitana hinkwerhu ka hina, va hi tshamisa ehansi, va ku ma n'wi vona i makwenu wa tikeriwa. Se loko a tikeriwa a ku na munhu loyi a nga ta ta hi le handle a ta n'wi pfuna, n'wina kwala mo fanele mi n'wi pfuna. Ene nakambe a va hi dyondzisa leswaku loko u karhi u hanya a wu hlayisi vamakwenu ntsena, u hlayisa munhu un'wana na un'wana loyi a nga kona. Loko u n'wi languta u vona leswaku u lava ku pfuniwa, wa n'wi tiva, a wu n'wi tivi, i xaka ra wena, a hi xaka ra wena, u fanele ku n'wi pfuna. Hi leswi hi nga kurisa xiswona. Se loko hi karhi hi kula, hi karhi hi kula hi lumuka, hi kopele swilo swa kahle ngopfu eka vatswari va hina, hikuva eka mindyangu leyi hi nga kulela eka yona a ku ri na rirhandzu ntsena. A hi zangi loko hi karhi hi kula hi vona vatswari va hina va khunguvanyisana kumbe papa va ku no, leswi nga vulavula hi Wilson a swi ni khomangi kahle, leswi Ephraim a nga ni hlamula swona a swi ni khomangi kahle. A hi swi tivi sweswo leswo. Hina hi kule ku ri loko mi ri vamakwenu, mi ri vana na vatswari, mi fanele ku va mi hlayisana. Loko ni languta leswi Khensani a hanyisa xiswona, a hanyisa leswi va papa a va lava swona, a hanyisa leswi a va lava leswaku hi swi endla eku hanyeni ka hina. Khensani loko ni n'wi languta a ri phuphu ya hina. Khensani a ri munhu loyi a ri responsible ngopfu, a nga chavi responsibility. Mina na swi tiva ku ri ni responsible, mara a ni nga fiki aka Khensani. Khensani a endla ku ri hinkwerhu ka hina a hi khoma ku ringana, a ri munhu wo hanana. Khensani a nyika munhu un'wana na un'wanyana leswi faneleke. Khensani a nga ta ku tsona nchumu. Se ene a ri na leswiya swa ku hi byela ku ri ku fanele ku humelela leswi na leswi na leswi, ku onhaka vuxaka bya hina ntsena, kambe ku ta onhaka vuxaka bya vatswari va hina. Hi swona vamakwerhu hinkwerhu ka hina, rifu leri ri hi karhatile swinene. Kambe a hi swi tiveni leswaku masiku ya munhu ya pimiwile naswona ya hela. A hi tshunxeni makwerhu a famba hi ku rhula. Loko hi nga n'wi tshunxi, moya wa yena a wu nga wisi kahle. Se ku va moya wa makwerhu wu wisa kahle, a hi n'wi tshunxeni a famba. Etlela hi ku rhula makwerhu, etlela hi ku rhula Khensani Mavis, etlela hi ku rhula N'wa Wilson, etlela hi ku rhula N'wa Khalanga. Wisa, wisa, wisa. Program Director, thank you very much. Inkomo. Hi khensile ku fika kwala, hi ta ya mahlweni na nongonoko wa hina. Loko na ni Xiluvani va ha ri ku vulavuleni, ku nghenele vuyeni haleno. Ana se va swi kombisile leswaku hi na vuyeni bya ku huma Gauteng, ku nga MEC va Health. Ni nga pfumela leswaku hi vona lava hi nga va vona va nyenga va nghena haleno, na lava va fambaka na vona. We want to say to you, you are heartily welcome. Mina tani mufambisi a ni ta kombela ku mi nga fambi mi nga ni xewetanga. Minkarhi yo lava mintirho leyi, nkarhi wun'wanyana loko ku endliwa sweswiya swa ti-Z what, mi nga swi vona leswaku a ni tshama ni n'wi vona kha a fambisa ntirho, u nga vona a swi kota swa le ntirhweni, kambe ha khensa loko mi ri na hina haleno. Ni lava ku khensa na vana va tshamiseke kahle ngopfu le henhla, well behaved. And tshami sweswo hi za hi fika makumu. Na swi tiva leswaku mi landzelela ku sesi Khensani a va ku loko va vulavula kan'we mi va twa, mi nga endli leswiya swin'wana na swin'wana, mi va well behaved. Kutani sweswi hi ta teka item laha ku nga ta yima Aunt Mrs KS Makhuvele. Endzhaku ka vona ku ta va na Mr Middleton N'wankoti and Miss Basani Baloyi. Se ku ta va na item by Twari, Mikhenso na Masana. Se loko va ri karhi va yimbelela se hi tlhelo leri. Loko va twe ku ri ku na hahani, hikuva va ri karhi va tiva ku ri aka N'wankoti le ka Msimeke, N'wangwana ntombi ya ka Mahlawula a yi nga ri na munhu wa xisati, kambe hi ku N'wangwana loko a beburiwile ka Mahlawula le ka Mapengo, u beburiwe na vamakwerhu a va ri kona va N'wangwana. Se mina ni nga yima haleno mahlweni ka n'wina ni n'wana N'wangwana, ndzisani ya N'wangwana wa ka N'wankoti. Se ni yimile emahlweni ni ri karhi ni lava ku vulavula hi vutomi bya Khensani, leswi a hanyisa swona na hina tanihi vahahani. Ni yimele vahahani hinkwerhu hi ku angarhela. Mina loyi ni vulavulaka ni tshame na yena Khensani minkarhi ya ku leha. Khensani n'wana buti a yi ri ntombi ya ku tirhandza. Mi ta pfumelelana na mina hinkwenu na vana va yena va le Xingwedzi ku va swi tiva ku ri a ri munhu wo tirhandza. A tirhandza swinene, a tlhela a rhandza na vanhu. Mo ni mi byela ku Khensani a nga koti ku hambanisa vanhu, hi ku ka minkarhi leyi hanyaka ka yona, hi kanyingi loko u nga ri na nchumu, A va ku tshuneleli maxaka. Khensani kun'wana na kun'wana swi humelelaka kona a kumeka a fika a nga languti ku laya a ni nge swi koti. Futhi kwalaho swi nga kotekeki kona hi ku a rhandza kona ku fikelela a ta ni vutisa ku hahani se hi endlisa ku yini loko swi te tani hi vulavula swilo swi lungha vutomi byi ya mahlweni. Khensani i ntiyiso a ri munhu mo ni vula ku ni hetisele ku yo wisanyana ni ku lembe lerintshwa a ku i ntiyiso hahani hi ri vonile hi fikelerile eka rona hi tsaka. A ni nga swi ehleketi ku ri Khensani hi nkarhi lowu ni nga va ni yimile emahlweni ka ntshungu hikuva a nga ha ri kona. Mo ni vula ku i ntiyiso u lo hi nyengela a swi tumbeta le ndzhaku a va kha va vula va ku hambiloko a kha twa ku vava a ri munhu wo tiyisela. Loko ku nga se fika n'hweti leyi n'wana wa mina wun'wani u vuya a n'wi fonela hi ti 29 ta December a ku sesi kasi a hi tumbetela ku ri u le ku tweni ka ku vava. Khombo ra kona n'wana luya a nga ha swi kotanga ku va a ta fikelela a vonana na sesi Khensani. Na sweswiwani u tsandzeke ku fika haleno hikokwalaho ka ku va a nga ri la kusuhani a ku a nge dzimani Xikwembu xa swi. Se i ntiyiso Khensani sesi wa rirhandzu sesi wa ku yimela timhaka ta yena a va kha va vula sesi Masingita ku impela a hanya ingaku i wanuna a ku ri hava xilo lexi a ta tsandzeka ku xi endla loko xi humelela a tiyimisela ku xa tirhiwa xi fika emakumu kambe namuntlha swi hetisekile. Munhu ku Xikwembu xa swi tiva. Ni nga la ku hetela vanhu nkarhi va va kha va vulavula sesi laha hi ku yimela ndyangu. Mona mina ni ta ni ya vula ku ri eka wena Khatha na nsati wa wena Lizi namuntlha hahani va fambile Lizi. Ni lava ku ta vula ku tanihi vahahani sweswiya loko hi fika ivi ni nghena aka tinhloko letin'wana moni ya sungula ehansi ni ku wena Lydia vukati n'wana Lennox N'wankoti tanihi hikuva ku ri wena nkulukumba no pfumela ku u ta yima u va u ta yima u yimela ndyangu wa ka N'wankoti. Ni ku aka wena Chris n'wana Hendrik namuntlha xi mi kumile hi lava ku vona n'wina mi yima mi khoma xinhongana lexi a xi khomiwa hi sesi Khensani. Loko mi nga endli sweswo a hi swi tivi ku mi ya swi endlisa ku yini. Swi lava n'wina namuntlha leswi n'wina mi nga ta va mi swi endla. Loko mi nga endli swa kahle va ta teka swona, mara loko mi endla swa kahle na vona va ta famba hi ndlela ya n'wina swi ta va kahle. Ni nga heti nkarhi ni khensa mufambisi wa ntirho ni ku ina n'wana buti nkarhi a wu lo fika futhi hamba wu yo hi sumela hi tsutsuma hi ta. A ku ri hava lexi a hi ta xi endla loko nkarhi wu fikile ha swi amukela hi kha hi ku hosi ya swi tiva. Etlela hi ku rhula wena n'wana Bavu wa Beni wa Danki wa N'wankoti moya wa wena a wu wise hi ku rhula. Inkomu. Hi khensile. Eka swivulavuri leswi se swi nga vulavula ni tsundzuxiwile laha mi ta va mi swi vonile ana se hi kombisile leswaku hi amukerile vuyeni bya ku huma Gauteng ku nga MEC va health xikan'we na entourage ya vona kutani va ndyangu va vona swi fanerile leswaku va nyikiwa nkarhi va hi xeweta se kutani hi ku titsongahata MEC please ask you to come and greet us. I mukhongoteri wa moya wanga. Thank you. Thank you, Program Director, and good morning to the family, Kenzani. Good morning to everyone that is present this morning. And Program Director, indeed, I will just greet the family and indicate that I work with Kenzani's sister, who is my Deputy Director General for Corporate in my department. And we felt when we had this, we had a meeting, making them human beings that will be better people tomorrow. So wherever she is, Program Director Kenzani must rest in peace. We will definitely meet one day with her. Good night, Kenzani. We'll see you. Thank you. Yesu wa hina, u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Yesu wa hina, u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Thank you, madam, for gracing this occasion. And se hi ya mahlweni Na mahlweni ka n'wina i Middleton Nyiketani N'wankoti ni makwavo ka Sis Khensani. Sis Khensani hi vonile rirhandzu ra vona ro leri mi ti vona ti fanisiwe mavele leti. Ivi ya kusuka kona se vanhu hi nyiki nambara ya papa wena. No. Lava va ni tivaka na mina ni n'wana wa Joel N'wankoti. Hi mina Basani N'wankoti wa ka N'wankoti. Loko ni vuya ni fike ni fonela munhu un'wana na un'wana loyi a nga important hikuva ni tirha ka health. Ni ku leswi ni nga swi vona ni kombela ku hi endla something ya vanhu lava ni lavaka va transferiwa ka vona. Kambe xiyimo xa vona a xi ni tsakisi. Na leswi va ni byelaka swona a swi ni tsakisi. Ni kombela hi ringeta swin'wana. Carter a nga nonohangi. A ku sesi ni swi twisisa ngopfu. Loko va ni byerile ku Sis Khensani va na vuvabyi hikuva van'wani va n'wina loko mi karhi mi vulavula leswi va nga vula swona va ku Sis Khensani was a strong person. Sis Khensani a va ri na cancer ya xivindzi. Vo tala va n'wina mi nga va mi nga swi tivi leswaku xibedhlele lexi nga hansi ka MEC wa mina xa Steve Biko a Pitori has got the best specialists in the whole world. Va kume na ti-international awards. And a hi valungu vo tala va vona i vantima. Loko mi ta ni khomela mufambisi wa ntirho, I think swi kahle ku ni swi hundzisa leswi ku vanhu va ta swi twisisa ku humelele yini. Loko ni fika ntirhweni hi kombela ku ri swi fanele swi humelela. Ni fonela Dr. Sambo lowa la, hi yena a nga refera Sis Khensani. Ni n'wi hlamusela ku xiyimo xa Sis Khensani a xi tshamisekanga, a ku na swi tiva. Ni n'wi hlamusela ti-plans ta mina, a ni byela ku fanele ku humelela lexi na lexi. Mali i sathana. Loko hi ku hava susa ku raise ti-complications to tala ngopfu. Va ku a va nge suki because of va fanele xiteji xa vona a xi kahle ni ku na swi tiva. Ivi ni ku a ni mina a ni dokodela, se hi kuma dokodela loyi a nga ta leader team leyi fanele ku yi attenda to Sis Khensani. Ni hlamusela leswi ku loko mi nga ta ku ni mi tisele ti-politician mi nga swi twisisi, mi nga yi twisisi mhaka ya ku mhani lava va twa ku vava ku fana na mina. Loko hi kuma Doctor Sifala lava va nga specialist va vulavula na va lava ku vulavula na doctor wa la, hi n'wi lava Sunday, hi n'wi lava Monday, hi nga n'wi kumi ku a release Sis Khensani. Loko hi ya n'wi kuma hi Tuesday nampundzu ni fonela Carter ni ku 8 o'clock ku nghena meeting, ma-doctor lama va fanele va vulavula va twanana, va vulavula va raise ti-complications lava va ku hayi ha ti tiva ti-complications hi ta va teka. Va raise mhaka ya ambulance, va ku a va nge fambi hi movha, va le ka position yo famba hi movha, a va nge fambi hi ambulance. Mhani lava va pfumela ku ambulance, ICU ambulance leyi fanaka na mubedo wa ICU yi suka Gauteng yi ta la a Polokwane, hi ku la Polokwane a va fanele vona va ni raisela, va yi raisela ti-complications ta ku medical aid yi nge pfumeli, ivi hi ku hi ta swi vona kwala ka health. Hakunene a team of specialists was assembled, an IC bed was secured. Finally va pfumela ku Sis Khensani va ta suka lava ya Steve Biko. Ambulance yi suka. Ambulance loko yi famba just 2 minutes, less than 3 minutes yi hete meeting, va ni fonela va ku Sis Khensani a va ha kona. I was the bearer of bad news. Leswi a swi ri xiswona se va nga ha lavi ku byela Carter na Zara lava va ri ka tifayili ta vona, va ni fonela va ni byela ku ni va byela ku ri Sis Khensani a va ha kona. Loko a ku ri ku rhandza ka hina himpela mfundhisi swi nga vula tolo, namuntlha ni ta vulavula ni hala tele, kambe Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Sis Khensani ICU ambulance yi ve yi jika yi ri ka N1, lo a va ha ri kona. Sesi wa mina leyi vulavulaka hi yena namuntlha va ni rhumile vamakwenu, a na na lowa tintangu wu hlamuserile ku hava na wun'we ka vanhu lava nga tshama laha a nga yimisaka voko a ku leswi ni nga mi hlamusela hi swona. Sis Khensani a va ri tano. I felt ku I've got access to information, I've got colleagues lava nga na timbilu ta kahle. I can't fail. Ni ku na swi lava makwenu wa mina hinkwavo va le ku rileni, hambi muti wini hinkwavo lava nga tshama laha. Ni swi hleketa ku ri maybe va kondzelerile ku loko hi va vona hi Christmas a va nga lavi hinkwenu hi rila. Sesi wa mina was an angel. Sesi wa mina would move mountains. Hence na mina I went to that extent ya ku ni lava ku ri sesi wa mina va kota ku pfuneka, mara sweswi na mfundhisi swa ku vutomi bya Xikwembu a xi endlile ti-plans ta tona. Mara xin'wana a xi ni susumeta i rirhandzu leri va ri na rona, kambe xin'wana ni tibyela va ta hi siya rivaleni, xin'wana ni tibyela kumbe se no rilela ku hlayisiwa, kumbe se hi rilela ku va hi swi vona ku ri hi xele kambirhi. Loko van'wani va ku dynamite come in small packages, I think sesi wa mina would get an award for family. Leswi swi ni tsakisaka i mhaka ku Carter from there, or they use their ambulances. They are the ones who assisted me in assessing my sister's condition. And MEC and can you please pass My regards to MEC that, indeed we can work together and do more. Amen. We are dedicating these songs to Sesi Zami, Botuisani, Botishon, Shifuke, and the entire family. Amen. Khensile ya mahlweni na nongonoko wa hina lava i vana ti-products ta Sesi Khensani. Se hi ta mahlweni la hi nga ta twa tribute by children, the in-laws, friends and neighbors. A ni tsakela leswaku loko ku ta vulavula vana Zami Nhlahla N'wankoti na Mr. Wisani N'wankoti. Vana lava va yime kwala kusuhani na laha Zami a nga ta va a yime kona na valava va nga ta va kha va n'wi pfuna. I ntiyiso, Sesi Khensani was an asset to our church. Loko hi lava ku hleka a hi hlekisa, loko swi va serious a swi va serious. Se ni nge vulavuli ngopfu as a program director, mara ni tsundzuka siku rin'wanyana a nyika switiviso. Se loko a fanela a yima a vulavula, nkarhi wun'wana mi to hleka a nga se vula nchumu hi smile lexi a xi nyiketa. Se a endla mistake, a nyika date ya leswi swi nga ta endliwa siku rin'wanyana, se yi va yi ri wrong. Se vanhu kerekeni va n'wi correcta, se a swi twa. Se ku oho, mina swa ti-date a ni swi tivi ngopfu, ni tolovele ntsena leya ti-22. Hleka swinene laha. Se a kota ku nyiketa date ya right ku ya emahlweni. So i nkarhi wa vana Zami Nhlahla N'wankoti na Wisani. Loko va heti ku vulavula vananga hi ku mi nga ta mi tshama hansi, ku ta landzela tribute laha ku tsariwe in-laws, ku cinciwile ku tsariwe Lizzy Sambo. Kusuka kwalaho ku ta va na ti-friends, ku nga Mhani Elisa, loko ku ta va na tribute by neighbors, ku nga Mr. Manganyi MS na Hlamalani Sithole. Tata endzhaku ka laha se a hi cinca hi nyiketela vuchayi, hi pfuneni ku ya emahlweni, hi nyika xipeyisi xa kahle leswaku lavan'wana va ta kota ku yima kahle. A hi yimelele. Hosi ni ta dawa mina hambi ndzi nga vaviseka, ndzi kotise ku hlamula hi swona ni va rhandzi wa hina loko u va beginning. Loko mi kota ku hi sapota na hina nkarhi wa sweswi na ku tshemba leswaku ku ri mampfhukeni. Mina hi mina Wisani N'wankoti, a ni ri wun'we wa vana va vona, first born ni nga vula tano. Hi hlangana na xiyimo xo hi tikela swinene. Hahani Khensani a va ri hahani wa hina and a va ri mhana hina at the same time. Va kote ku hi adopta ha ri swihlangi swinene, va hi kurisa to the man that we are sweswi mi hi vonisaka swona. So hi le ku tikeriweni sweswi ku va hi nga ha ri na vona. Hahani Khensani a ku ri natural born leader, a visionary, munhu wa very considerate, one of the best trade leader a yi ti ni tsakisa vona. Loko ku ri na problem a kaya a va swi kota ku yi yimela, ku ri respect it's everything. Loko mi lava ku hanya kahle na vanhu van'wana hi fanele hi hloniphana, ku ri na vona va ta kota ku hlonipha, na ti-relationship ta kota ku buildeka whether friends or family, na ku action have consequences. Ku ri leswi swi endlaka sweswi na leswi swi vulavulaka hi swona swi buildaka the future leyi hi lavaka yona. Na tshemba vana va xikolo ku ri na n'wina maybe loko ku ri ma swi kota mi nga hanya hi tona ti-traits leti, because ti very very important. So hi komisa a na ta ku thank you for all your sacrifices, ku va mi hi kurisile hinkwaswo swi nga endlela swona, na khensa swinene. Sadly mi nge vi kona ku ta vona ti-achievement ta hina, mara loko ya hlangana matilweni I will make sure that I tell you everything. Thank you. Eka mufambisi wa ntirho, ni khensile ku nyikiwa nkarhi lowu. Ni rhandza ku losa mfundhisi wa mina Pastor Juma, ni losa maxaka, vanghana, vomakhelwani. Loko ni yimile mahlweni ka n'wina, ni yimi hi mbilu ku vava, ni nga tsakangi, but ka swilo hinkwaswo munhu ku Xikwembu xa swi tiva. Ni rhandza ku vulavula hi mhani wa mina Khensani Hulu. Khensani a ni n'wi vitana ku i Hulu, but a va ri mhana mina, a va ri papa mina, munhu ku a va ri mutswari wa hina ni le ka ti-cousins ta mina. Mhana mina Viji u ni siyi at the age of 17, 2002. Hulu va sala va teka ntirho wa ku hi hlayisa. A va vulangi ku a ni nge swi koti. Loko ni karhi ni hanya na Hulu, a ni nga swi twi ku a ku na Viji. Hulu a va ri mhani, a va ri papa. Eish, a ni se tshama ni swi vona evuton'wini bya mina ku ri vana vona vo Hulu vanhu, mara a ni tshembi ku va na yena Hulu wo fana na loyi mina a ni ri na yena. Munhu ku eish, Hulu eish, mi tirhe xikulu evuton'wini bya hina, ku nga ri vutomi bya hina ntsena na le ka makwerhu wa n'wina. Hi swona leswi a va swi vula vo tala lava nga yima before hina hi yima laha, va swi vulavula. Loko mo xiya emugangeni wa ka Malamulele a section A, vanhu vo tala a va nga ku Hulu wa Zani, a va ku Hulu, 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 Zani ku xota Hulu, Zani va ku hi Hulu, a va nga vuli ku Hulu wa Zani. Munhu ku a ku ri Hulu wa vanhu hinkwavo. Hulu wa mina. Oh. ku rhandza ka wena. Va hi hlayise ngopfu Hulu. Ni kuma n'wana 2008 a ni ri xikolweni a Pragmatic. A va nga tsaki hi swona. Va ku ti-results ta wena u ni vuyisela n'wana laha ni langutele ku u ta ni vuyisela leswinene. Hulu wa mina, she was very strict. A va rhandza ku ri nghena xikolo. Munhu ku wisana na xona na mi khensa. Mi endli swilo swin'wana swikulu leswi nga tsakisa Hulu evuton'wini bya vona. Wisani na xona mi endli swilo swa kahle ngopfu. Hulu was very proud of you. Loko ni kuma n'wana va ni kwatela, vanhu va vuya va va kahle. Xihluke makhuvele. Hulu va ku hlayise ngopfu. Kusukela evutsongwaneni bya wena va ku teka u ri ntukulu wa vona. Va endle hinkwaswo ku ku kurisa until namuntlha u nga na 16 years. Hulu a va ri mudyondzisi hinkwenu ha swi tiva. Xihluke n'wananga na ku khensa hi ku a wu ri na tindleve ku yingisa. Ku ri loko va vuya exikolweni Hulu a nga ta ku Xihluke u endlile ti-homework. A ku e endlile Hulu. A va landzelela ngopfu swilo swa xikolo swa Xihluke, va ni pfune ngopfu. Mina n'wana wa mina a nga zi a ni karhata. Munhu ku a ni swi tivi ku u ta tlhela a nga ni karhata kumbe njhani, but I thank God ku ri Xihluke na ti-cousin ta mina. Xihluke u landzelele mikondzo ya wele Malamulele hi 2019. Mina ni munhu wa vanghana swinene. Mara se a ni nga ha tshami ngopfu na vanghana va mina, a ni tshama ngopfu na vona. Vanghana va mina va ku ha a wa ha kumeki na hina masiku lawa u kumeka na Hulu, ni ku i munghana wa mina Hulu. Hulu hinkwako ka swilo swa ka N'wankoti a hi famba swin'we. Va tshama na mina hansi va ni dyondzisa va ku zami ntlhantlha. Maxaka ma hlayisiwa, maxaka ma pfuxeriwa. I nga endli leswa swa ku loko ni ya nkosini u tshala, loko ku ri na mintirho u sala, hi ku siku rin'wanyani a mi nge tivi maxaka. Impela Hulu ni va yingisile. Loko va hamba va ku hala ku na yini ka N'wankoti, a ni ta ku loko ni fonela Hulu va ku fonela kokwana va byela ku hi tata. Hulu a va nga swi rhandzi ku loko hi ya ndhawini hi fona sweswi hi ku hata sweswi, a va ku zami hi ta fona hi ku ku sele kumbe masiku mambirhi va ku hi tata, ku vanhu va kota ku va ti prepare ku ku le ku teni hina vayeni. A ni ta fonela kokwani ni ku hi tata na Hulu va ku okay. Hulu loko hi ri ku fambeni hi movha wa vona va karhi va driver section D a Malamulele High. Hulu va ku zami distance liya yi lehe ngopfu, u tirha ntirho wo tika va wena kumbe yini. Munhu wa mina a nga ri munhu wa ku tikukumuxa. A hi ta khandziya hi tele movheni wa vona va yi chicha hi wun'we hi wun'we. A ni dyondzise swilo swa kahle evuton'wini. Ni vuya ni cinca sweswi ni n'wansati, mina ni nhwenyani ni n'wansati. I'm a woman. Ni khensa Xikwembu hi n'wansati la nga tlhela la. Ni nghena kereke ya PHC, Pentecostal Holiness Church. Hulu va nge se yi sungula from 2008. Ni bebula xihlangi xa mina Xihluke Makhuvele hi ya kerekeni. Ni bebula xihluke xa mina hi ya kerekeni. Ni bebula xihluke xa mina ni xi komba yindlu ya hosi. Hulu ku fikela hi 2020 va ku na ku ya vona leswi u swi endlaka a Pentecosta. Kereke leyi u yi lava ngopfu. Loko ku fika na minkarhi ya ti-fasting prayer u kona, ti-night prayer u kona. Zami ntlhantlha n'wana wa mina wa ni tsakisa. Ku na yini Pentecosta ni ku hulutana endzeni ka yindlu ya Xikwembu mi ta swi vona. Ni rhandza ku khensa tintswalo ta Xikwembu. Hi mina wo sungula emutini wa Wilson Bath ka batho. Xa mina xi hluke ya kerekeni xi komba ndlela ni ku kereke n'wana wa mina ya yi kahle. Until a kula namuntlha a ri na 16 years, tolo a khoma 16 years xi hluke. So ni nga ku Hulu wa mina va ve va navela va va na ku tsakela ku tiva na ku vona na ku twa ku ri endzeni ka kereke leyi ya mina ni yelaka ni fambelaka ku na yini. Oh Jesus. Oh, Hulu va ta kerekeni va ni joyina va ku a na ku ya kun'wanyana ni la ku nghena kereke na n'wana wa mina. Ni khensa Xikwembu. Hulu loko ti ku Sunday ni famba na vona kerekeni siku ro sungula. Kereke ya i siku i Sunday leyi landzelaka yin'wanyana hi ya swin'we. Sweswo until va amukeriwa ekerekeni ya PHC, Pentecostal Holiness Church ya Pastor Juma. Munhu wa mina va amukela hi swandla swo kufumela. Mina kerekeni ya mina na ku rhandza, kereke ya mina yi kahle, hi le kaya. Ni hlangana na xiyimo, kereke yi yima hi milenge. I thank God for that. Thank you, Jesus. Oh. Xin'wana xa kona loko Hulu va heta ku amukeriwa kerekeni swi nandziha swi xa kereke. Mother and daughter va pfuka va hlamba va tilulamisela ku ya kerekeni. Hulu loko hi tshame na madyambu hi ku xuxeni a ni nga ha jikajiki mina. A ni vona swi nga ri na nkoka vuton'wini bya mina ku jikajika. Ni mi byeri ku ni wansati ni kurile. Vanghana va mina Lorraine, Nunu, Manganyi, Dora Lavosia, Mukansi na wena Amukelani Maganu, hinkwenu vanghana va mina vona mi nga kona, Virginia Hlungwani, Thubi loyi ni n'wi vitanaka Tlangelani, Edna, vanghana va mina vo tala van'wana a va ni sapotanga a va kona. Ma swi tiva ku ri ni wansati ni cincile, a ka ha jikajiki u kurile. Hulu va yisi a xiyin'weni xin'wanyana xikulu, a ni nge vuli ku why swi endlekisi leswi, no, a ku ri nkarhi wa kona. So ni nga ku ka loko hi kha ekerekeni hi ku ni ri a ni ku a ni ha jikajiki vhele. Hi tshamile Hulu va ku ha mundzuku ya mbala yini n'wananga, rhoko leyi ya hi mbala Hulu a va ri na yona. Ni ku Hulu va ku hayi mara Sunday leyi mi nga mbali mi ta mbala yona. A hi rhandza ku loko ya xopeni na Hulu hi xava swilo swo fana. Hulu ta ayina, Hulu ku ayina va nga swi rhandzi. A ni ta ku loko se hi se hi prepare madyambu malamaya ni tlela va humesa rhoko va ku ni langisi leswi nga ta mbala, ni ta langisa. Ivi hi veka swiambalo swa hina etiwodropeni va kota ku pfuxa hi pfuka hi prepare swakudya swa Sunday loko swi nga fisa swa hina ku vupfa hi ku hi ta va hi hetisa. Hi hlamba na munhu wa mina hi saseka hi ya ndlwini ya hosi. Andlwini ya hosi ku kahle. Mo ni mi byela n'wina mi nge za ku mi tiva yindlu ya hosi, ku yindlu ya hosi ku na yini. Loko u nga tivi yindlu ya hosi, tsutsumela ndlwini ya hosi. Hi hlamba na munhu wa mina hi basa hi ya kerekeni, hi ya dzunisa Xikwembu xa hina xa matimba hinkwawo lexi nga tsandzeki hi nchumu. Hulu va rhandza kereke ni tsaka va ku ha n'wana wa mina hi fanekele hi vitana mamekhata hi va byela ku Sunday a ku boheleriwi tiempe ya kerekeni. Malume a va swi rhandza ku ri ya kerekeni na Hulu. Nkarhi wun'wanyana loko hi pfuka na Hulu u kuma ku mina ni xwile kumbe Hulu va xwile, a va ta ni vutisa mamekhata va ku namuntlha a ku yiwi kerekeni na? Ku ri ni languta ku a ku yiwi kerekeni vona ke. Ni ku hayi malume namuntlha ni khomekile leswi na leswi. Loko Hulu va nga yi kerekeni malume a va ta vutisa Hulu ku namuntlha ke a ku yiwi kerekeni. Hulu a va ta ku hayi hi ta ya va byela makwerhu wa vona malume Khata va ku makwerhu n'wana mhani endzeni ka yindlu ya hosi ka nandziha. Mo ni ku munhu wa mina ni rhandza ku khensa Xikwembu va fambele endzeni ka yindlu ya hosi. Munhu wa mina loko va fika a Pentecost va fike va kuma xitulu a swi twelangi, va ti humesa vuvona. Ku na vanhu lava va ku loko va fika ndlwini ya hosi va rhombarhomba va miyela endzeni ka yindlu ya hosi a ku rhombiwi, ku endla leswi hosi yi nga ku vitanela swona. Munhu wa mina a va alangi leswi hosi a yi va vitaneli swona endzeni ka yindlu ya PHC, a va alangi. Vo ni mi byela n'wina mi nghena ku kereke loko mi vitaneriwa swo karhi endzeni ka yindlu ya hosi pfumelani mi alela yini. So ni ku ka wena Khensani Mavis N'wankoti u hi kurisile a wu koloti munhu nchumu wena. Mina na swi kota ku tiyimela vamakwerhu. Ene a la ku putaputiwa vo tala va ta ku yo hambi swi ta sarisa ku yini, hina hi sale na Yesu, hi sale na Xikwembu. Swa vava ha rila because hi lahlekeriwile. Hulu a va hi endlela swa kahle, mara mo ni mi byela ku hina hi tiyile, hi sele na Yesu. Yesu wa kotisa, Yesu i ndlela, Yesu i vutomi. Ni khensa hulu va ni siyi ni ri n'wansati, a na ha ri nhwanyana. Ni ta yimela swilo hinkwaswo, swilo hinkwaswo swa ba nhloko leyi na ya malume Carter. Loko ku ri na swilo va ta ku zama Carter, ni ta swi yimela hi ku hulu a va ni dyondzisa. Ni ta ni ta hamba ni khongela hi masiku hinkwawo ku ri hi va xilo xin'we, hi va ku twananiwa, hi nghenelela tanihileswi hahani va nga vurisa swona, hahani Sophie, hahani wa hulu ku nghenelelani. Ni ta endla tano. Ni to sala ni laviwa hi xixin'we ntsena. Loko ni suka kaya gate ni le kaya ni gonya ni ya kerekeni, swi fana na January leyiwani a hi ri ka fasting prayer. Loko ni famba ni ya kerekeni, ni huma kaya, ni gonya laha henhla ni ya PHC, a ni twa ku vava ni ku why ni gonya ni ri one, ku na munhu un'wana na n'wi siya ku nga Hulu. Hulu a ni famba na vona hinkwako. Ku ri loko kereke yi huma hi khongerile ni rhelela ni ya kaya, ni teriwa hi ku twa ku vava ni ku Hulu va kwihi? A hi fanele hi rhelela swin'we hi ya kaya. A swi vava, swi ta ni vava ngopfu. A kerekeni loko ku fika minkarhi ya praise and worship, Hulu a ku ri na ndhawu leyi a yi va yi rhandza swinene ku ya yima ka yona, khona leyi a yi ri ya vona. Ene Hulu a ku ri munhu wa ku loko ku fika nkarhi wa ku praise Xikwembu, a va nga yimi va praise va yimi so, a va khisama munhu wa mina, va khisamela Xikwembu xa vona. Mi n'wi twini Mikhenso la a vula a ku Hulu Khensani a va rhandza ku loko va yima va nga se tivisa switiviso, a va ta ku ni rhandza ku khensa tintswalo ta Xikwembu ku va ni ri kona. Vamakwerhu, a hi khenseni tintswalo ta Xikwembu ku va kona. A hi endleni swa kahle hi ku nkarhi wa fika. Ni rhandza ku khensa mfundhisi wa mina minkarhi yo tala loko va karhi va dyondzisa, va ku nkarhi wu ta fika. Indeed, nkarhi wa fika. Wu ta fika u ya kwihi? Wu ta fika u ya kwihi? A wu fiki vanhu va karhi va ya ka Yesu, muponisi, muendli wa swilo hinkwaswo. Hulu mi hi endlele swa kahle ngopfu, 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 ngopfu. Mi ni siyele xivundza. Xivundza xi ta va kona, mara vafana va n'wina wisani xona xi hluke, na makwerhu wa n'wina malume Carter, na muhariwa wa n'wina Lizzy Sambo, maseve wa n'wina kokwani Hulu na kokwani Xinuna, hi ta sala hi khomanile. Hulu maluku ka n'wina ku moya n'wina wu ta tlela hi ku rhula, hi ta khomana. Loko hi vona ingaku swi la ku benda, ni ta khongela. A ni nge khongeli ni ri nexe, hi ta khongela hinkwenu. A hi lavi ku mi nyumisa, mina ni lava ku moya n'wina wa etlela hi ku rhula. Hulu n'wa Wilson Bavu, n'wana wa Mary Matsubuki, n'wansati wa ku tirhandza. Loko munhu wa mina va famba, a va ku a va ku munhu wa mina loko va famba, munhu wa mina va ku loko va famba ingaku i modlara, hi leswi a va xiswona, a vo ngo tonga. Munhu wo rhandza ku hlamba exihulu, munhu wo ka a nga tikukumuxi, a va nga hlawuli ku loko va nghena la va ta phameriwa andichini leya khale ya simbi, va ta ku a ni yi lavi leyi. Oh, Hulu, Hulu, Hulu wa vanhu hinkwavo, vanghana va mina, Hulu va fambile. A hi swi amukeleni. Hulu etlelani hi ku rhula. Inkomu. Ngithi hamba nhliziyo yami uye ezulwini, akukho ukuphumula lapha emhlabeni. Ngithi hamba nhliziyo yami. Ukuphumula lapha emhlabeni akukho ukuphumula lapha emhlabeni. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Ni rhandza ku khensa nkarhi lowu ni nga nyikiwa wona hi mufambisi. Amen. Haleluya. Ni rhandza ku ya vulavula hi rirhandzu. Rirhandzu ra hani? Rirhandzu ra hani wa vana va mina? Hani? A ni nga vuli ku hani. Hani a ni va teka esenkaya. Hani a ku ri munghana ka mina. A ku ri hani wa vana va mina. A ku ri xiseketelo xa mina. A ku ri phuphu. A ni tiya hi vona. Haleluya. Ku ka siku ra namuntlha ni ta yima ni vulavula hi swo ka swi nga ri kahle a ni nga swi languselangi. Amen. Hani a va na Mara Xikwembu xa swi tiva. A xi ri na xikongomelo. A xi swi tiva ku hi ti-30 va ta famba. Mara mina a ni nga swi languselangi. Haleluya. Loko ni kha ni tshama na vona hikwalaho minkarhi yo tala hahani. Loko va sungula ku vulavula ni ku hahani, a hi hlayeni Ezekiel 37. Haleluya. A ni pfumela ku hinkwaswo leswi nga tekiwa swa vona hahani swi ta vuya. A ni pfumela ku hinkwaswo leswi nga yiviwa hinkwaswo swa vona swi ta tlhela swi tlheriseriwa ka vona. Haleluya. A ni nga swi tivi ku ni ta hambana na vona. Hahani mi ni endli hi tintswalo. Ni n'wansati namuntlha ni za ni yima ni ku tani. Mina loko ni ta hambana na vona. Hahani mi ni endli hi tintswalo. Ni n'wansati namuntlha ni za ni yima ni ku tani. Mina loko ni fika ka ndyangu wa ka n'wankoti a ni ri xin'wanana. A ni ri xin'wanana xintsinini mara va fika va ni khavhara va ni phutsela. Ni kula namuntlha ni za ni va ni tetani ni va mhani wa vana va mune. Hikwalaho ka n'wansati luya a nga tlela laha namuntlha. Hahani a ni yimela timhaka ta n'wina. Hahani a ni swi kota ku endla ku swilo swi famba. Wisani na xona namuntlha hi lavaya. Va famba va ya kule problem leyi a va ri na yona hahani va ku loko Xikwembu a xo ni ngetelela masiku ni vana va mina lava va nga le va vuya hikuva vana va mina va le kule. A ni swi tivi mi ta sala mi swi endlisa ku yini. A ni swi tivi ku mali liya ya xikolo yi nga sala a mi nga ta sala mi yi kota. Mara a ni nga swi hleketi leswaku swi vulavula ku hinkwaswo. Kambe va ta famba. A no ti byela ku vo ti vulavulela hahani ku vafana lavani va le kule. A ni nga swi pfumeli na mina ku hahani va nga famba va ni siya. Amen. Se hahani ni mi vonile. Mi ni hlayisile na mina. A mi ni endlela hinkwaswo mara yi fika a va hembi. Loko leyi ni nga yi mbala laha hahani va na yona. Van'wani ma yi tiva ya piki. Loko hi famba hi ya Giyani a hi famba swin'we hi vanharhu. Va ku a hi lange hi lero a hi nga ta twisisa ku na mhana yi fika a hi ti byela ku hahani kahle kahle ko va munghana. Na mina a ni nga swi voni ku hahani i hahani. A vo titwa nga ku i munghana wa mina. Hi dyewe leswi a hi burisa swona, a hi hanyisa swona, a hi endlisa swona. Hahani rirhandzu ra n'wina ni ri vonile. Ivi ni ku ka hina hinkwenu hina hi nga na vahariva a hi hlayiseni vahariva va hina. Mina loko na hi hlayisa mihariva wa mina ni ku Xikwembu chela mbilu ya rirhandzu ni rhandza n'wansati loyi hambi swi kha swi tika hambi swi kha swi vava kambe Xikwembu ni nyike mbilu ya ku tiyisela ya rirhandzu a swi olovi kambe Xikwembu ni nyike. Xikwembu xi endlile hi tintswalo xi ni nyika rirhandzu ni hlayisa n'wansati loyi a nga tlela laha. Why a ni va hlayisa na? Xikwembu va hlayisi vana va mina. Ni ku Xikwembu na wa ni hlayisa n'wansati loyi na yi teka phati leyiwani ku u kombi vana va mina rirhandzu a tlhela a hlayisa na mina hi yo mhaka namuntlha ni va tekaku ni va tlakula kambe Xikwembu xi yo endla ku rhandza ka xona hi ku loko Xikwembu a xi twa mina a xi ta va hani xi nga mi tekangi a ni nge se swi lava ku tikuma ni kha ni hambana na n'wina loko na ha mi hlayisa minkarhi yo tala hi tshami swin'we ni ku hahani ma swi ta ku why ni kha ni mi hlayisa ku na mikhenso ku na vukahle swa ha ri swintsanana swa ha ni dla rirhandzu ra n'wina a swi ri vona ku hetiseka ku fana na lavan'wanyana loko siku rin'wanyana Febi loko a exikolweni a Polokwane mativa hahani va nga sali ka va ku ni ya vona na n'wana boti a nga ta fika a tshama kona ni ya vona na n'wana boti a nga ta fika ni n'wi siya kona halleluya rirhandzu ra n'wina hahani hi ri vonini mativa loko hi cika hi tlhela va rila va ku wo ta ku n'wi cukumeteni mana a swi na mhaka na ta ka dyondzeka ku fana na mina namuntlha ni nga n'wansati loyi a tivaka timhaka ta yena se a ni ta ku ka Febi kwala va nga ku siya kona Polokwane kwala va nga ku heleketa kona va endla leswi vona a va lava swona mara a va tsaka hi yena va ku Febi u ta fana na mina va ku Febi u ta fana na mina loko ni n'wi langutisa ingaku ta teka ndlela leyi mina ni nga yi teka se Febi a nga ku n'wananga teka phati liya vanhu va vona va nga ku komba yona teka phati liya u yisa mahlweni hahani ta mi tsundzuka hi masiku ina mi hahani mara rirhandzu leri a mi ri komba rona mintirho la a ni komba yona xahani ni vone tintswalo ta n'wina va mi tsundzuka u ni ku ya emahlweni a xi tiva ku xi ta sala na hina a hi salangi hi ri hexe eka ndyangu ni khensa tintswalo ta n'wina hi ku a mi ri xiseketelo xa mina a mi nga ni lahli a mi ni cheka mi ni tlakula na mi khensa a hi ri xilo xin'we hi karhi hi langutisa vusiku na nhlekani nkarhi wu lo fika na mi khensa va ndyangu wa ka Hlungwana na mi khensa mana mina ni vona mi ya wisa sesi Mavis ni khensa tintswalo. Swi nga ri khale generator yi ta va kona hi ta swi kota ku ya mahlweni kambe a yi yimi yi ta va kona hi ta swi kota ku ya mahlweni kambe a yi yimi sweswi. Mina hi mina Mhani Elizabeth hi yimele vanghana va Homu Khensani hinkwenu ka hina vanghana va Homu Khensani tiveni ku Homu Khensani a va ha ri kona ku vulavuriwile swivulavuri swo tala swi vulavuli swinene hi Homu Khensani mina loko ni sungula ku tiva Homu Khensani ni va tive hi 1992 loko ni sungula ku ya tirha Xirilela. Homu Khensani a va ri murhangeri wa hina. Homu Khensani a va nga hlawuli va va vurile ku ri a va ri na rirhandzu leri mina na mina ni nga ri vona swinene eka vona ni vheta ni sungula ku hanya na vona ni va khomelela mina ni beburiwe ni ri one ni twa ni kume sesi wa mampela. Homu Khensani a wu ta ku loko u va xerhela problem va kota ku swi twisisa va tlhela va landzelerisa va ku sesi Lizzy swi endlise kwini leswiya ni ku swi endlise ku karhi va ku hayi hela ni ku a ni ngheni n'wana loyi wa ha ri tsanani ene ni n'wi byerile ni n'wi dyondzisa mahanyelo ni tlhela ni ya ka vonhonyana luya ni va byela ku byelani n'wana wa n'wina a kota ku tiva ku ya xikolweni a nga landzeleli vafana ivi ni oma n'wana luya loko a hungukile Homu Khensani ni va byela ni ehe swi bihile la ku se hi endlisa ku yini n'wana mhani ni ku na ni ngheni a ni n'wi byeli ku a ni ngheni ene va nge n'wi tisi ka hina va nga n'wi tisi n'wana a va kona ni ku Hulu ku na n'wana sesi Lizzy ka no n'wi kombela n'wana ni ku Hulu a ni ngheneleli helo ni tshike ni oma ni kombisa leswiya Hulu va suka hi rirhandzu ra vona. Va suka va ya lava swimbalo va tisa kaya va ku sesi Lizzy a famba n'wana a nga na nandzu. Ni ku hulu hi ta va hi promota sweswi nga swi nga va ku n'wana a nga na nandzu a hi promoti swona sweswi hina hi ya hi ya seketela n'wana a hi seketeli vatswari va yena ku ri va endli kahle a hi vuli ku va endli kahle mara a hi yeni hi ya vona n'wana hi n'wi komba rirhandzu rirhandzu leri a ri ri na hulu a ri chavisa. Mina hulu xin'wana na xin'wana loko xi humelela vana va mina a va swi tivi loko no hulu a va nga vutisi ku ri hulu mani a va swi tiva ku ri hulu i mani hi ku tiva ku ri a va na hulu wa vona loyi a nga beburiwa na mina. Loko ku humelele swin'wana na swin'wana va ku hina ha swi tiva ku ri munhu wo sungula hi ta byela hulu. Hulu ku vuye ku ni humeleriwa hi problem mhani va lova munhu wo sungula ku ta va ta ni seketela hi vona. Hulu a fambile va famba na mina hi ya kaya ka hina va ri na Zami va ku ni ri ni ta na Zami ku ri a ta kota ku ri ni n'wi tivisa laha mina ni fambaka kona na vanghana va mina va n'wi tiva. Vana va mina a va khomelele swinene ka hulu hulu a va nga pimi ku ri loko ku humelela swo karhi ni va fonela va sesi Lizzy ni ta sweswi a va nga langutisi nkarhi ku ri i karhi muni. Rirhandzu leri hulu a va ri na rona vanhu hinkwavo loko va vulavula laha ni swi twa ku va vula vona a va makeleli va vulavula hulu lava na mina ni va tivaka. Mina ni tiwe i munghana hi mhaka ya ku nghena a ka vona ni va tiva ni ngheni tanihi munghana mara ka mina a ku ri sesi wa mina ku ri hulu wa vana va mina a va swi tiva sweswo. Loko sweswikwani va nga pfukangi ni karhi ni va pfuxela hulu a va nga lavi ku pfutiwa hulu a va tiyimela ni za mi twa a ku sesi Lizzy ni ta lungha n'wana mhani ni tata ni ta mi vona ni ku hulu ni ta va ku ni tata. A ni karhi ni byela Zami ku ri hi fanele hi ya ni kolota sesi Lizzy ku ri ni ya ka vona ni kota ku ya va hlamusela xiyimo lexi ni nga ka xona mara hikwalaho ka ku rhandza ka Xikwembu a va ha swi kotangi ku fika mara ni khensa vuxaka lebyi ni nga va na byona bya kahle swinene. Hulu loko va ha hanya va ni introduce-ana le ka maxaka ya vona ni na vo buti na vo sesi ka N'wankoti ene loko ni ya loko ni fika va fika va ku sesi Lizzy hi le kaya la na mhani va ku n'wananga hi le kaya i twi u ri kaya. Ni tsundzuka siku rin'wana khisimusi rin'wana loko swikolo swi pfarile ni ku ni ya kaya a ni hamba ni ya kaya loko ni ya ni ya teka mimengu ka N'wankoti ivi December yaleyo a ni nga yangi kaya va vutisa sesi Khensani a Khensani loyi Elisa wo ka a nga tanga a ta teka timengu a nyika maseve wa mina mhana mina a va ku maseve wa mina a nyika maseve wa mina hulu va ni fone ku hulu ni mi byerile ku ri nge hi kaya va ku yo mhana wena phe va le ku vileleni ku ri swi endlise ku yini u nga tangi ku ta teka timengu ku famba na tona. Se rirhandzu leri hulu a va ri na rona na ri khensa va ka N'wankoti ni n'wana wa ka n'wina vo buti ni vo sesi vana va hulu i vana va mina. Rirhandzu leri a va ri na rona va nga hi komba rona a hi ri cheleteni ku ya emahlweni moya wa mina wa vona a wu hi tleli hi kurhula inkomu. Xin'wana xa vona sesi Khensani a va wu tiva nkarhi ni dyondzile ka vona na themba laha va dyondzisa kona va tirha kona hi nkarhi wa so powerful. Tanihi ti-neighbors a xitaratani xa ka Cheapside Street, ntirhisano wa vona a wu koma swinene. Va vone loko va loveriwa hi vatswari va vona swi fambisa sweswo, ntirhisano wa xitarata na hina a va swi endla. Va kona swi kona xitarateni xa hina a hi khonseletanga, mara swi kona leswi va swi endlaka tanihi Cheapside Street. She was a friend to people. A va hleka ke Zami a ka ringeta ku encenisa ku a va fambisa ku yini. A leswi a swi tiviwa hi mfundhisi G.R. Mangana, loko leswi va vona va fambisa ku yini, hayi a va swi tivi. Swin'wana leswi nga ta ku vula, loko va karhi va godima va ya ka Cheapside, mina ni ri laya ni kha ni hlakulela nyana, a va swi kota va ku i nga ku na munhu ku na mangani laya, va yima va pfuxela va ku ri mangani u ku na va vukile. Why a va vula sweswo? Because a va tirhi na nsati wa mina kona eka Xirilelo, se ku hi pfukele hi hlamulela hi hlamulana, ende sweswo a swi ri kahle swinene. Ku na khomanani A1, a va tsutsumangi, va yimele hi tiyisana swilo swi kula. Sweswi yi kulu ngopfu hi nhlohlotelo wa vona eka WhatsApp group ya hina yi na 128. Ku tivisa xitiviso is very short tanihi muganga wa Khomanani A1. Loko na ya ku heteleleni ni vone middle Tikuma hi va khiketerini, swi tele ngopfu leswi va nga hi komba swona. Rirhandzu leri va vulavulaka hi rona a vo ri vumbela, i rirhandzu leri ra mampela a va ri na rona. Va ka N'wankoti a va nga rhandzi mina ntsena, a va ri munhu wa ku rhandza munhu un'wana na un'wana. Loko no vutisa kwala ni teka un'wana na un'wana ni ku n'wina mi gcine ri ku dya swakudya swa ka makhelwani, ni sure ku hava la nga ta ni hlamula. Mara mo mina ni mi byela hleketa ka swilo hinkwaswo swa ku biha leswi hi nga hlangana swo hlekahleka swa tinyama na yini na yini. Ma ta ni vuya hi le ntirhweni ni twa ku nuhela nyama, ende na swi tiva ku nyama ya homu le ka hina leyi i vasa. Ni vutisa ku se nyama yi huma kwihi? Loko ni ta na swi tiva ku mukhegula va ka hina va phungherisa swin'wana leswi ni ku hey, kumbe va kumela va xavisa manyama hi tibaketi leto yiviwa. Loko ni fika ni ku se nyama mi xave kwihi? Hi yaleyo ya vanhu vo yiva na? Va ku nyikete hi hulu, hi ku loko va ku Khensani a va swi ta kota tlherisa ku hi bava lava, a ni nga swi tivi ku vito i mani. Ni tolovele loko va ku hulu a na ha tali swi khoma ku va vula vaya. Ni ku hi ya mi katekile kunene hi namuntlha hi dya nyama ya homu hi ku yi huma ka makhelwani. Van'wani kwala loko no mi vutisa ku mi tshama mi nyika makhelwani yini, a mi nge ni byeli. Mina ni loko siku rin'wanyani makhelwani un'wana va hala sayitini lerin'wanyani va hi phameli tihove, ni swi tsala ka leswiya swa mhana kona swa ti-Facebook, ka leswiya swa sorry ka WhatsApp, ni ku hi na vana na vamakhelwani, hina hi na vamakhelwani hi dya na tihove. N'wanyana a ku mina never ni dya swa ka makhelwani, mina swa ka makhelwani a ni dya. Na hambi no va ni vuye nkarhi muni ni swi twa ku ndlala yi kona, a ni huwelela mhana yi hluke. Ni ku mhana yi hluke a ku na swinkuswani na? Kumbe a ku a ni kona huwelela hulu. A ni nga chavi ku va huwelela, a va nga ta endla swona swa n'weke yi ri yini, namuntlha swi yini swi ri yini swa Afrikaans. Mara ni chavisa sweswo, a ni ngo va chava hikuva a va chuhisa, mara hikuva ni swi tiva ku va lava swilo swa strict, swa strict. A ku ri munhu loyi a va ri na order. Mi nga yima na mina loko ni ku a va ri na order. Ni swona n'wina vana va xikolo, ni swa ku a va nga vulavuli kambirhi. Hi va tsakisa ku loko va vulavula, a va vulavula kan'we ende va hetile, a va nga ta ti repeat-a. Se makhelwani va nga tirhela n'wina, hina hi lero a hi khomi hi makhelwani, a hi ri na mhani loyi a hi swi tiva ku swa vusiku na nanhlekani, loko va ku va makhelwani va kombisana, hina na lava hi kombisana. Ku tsakeni, ku nandziheni hinkwaswo, a ku nga ri na swilo leswi va swi dya ka hina hi nga swi dyi. Loko se ku ta ku hundze kokwani, ni vona vuxaka bya vona na mhani, va ta byeli ku ha kambeni hina n'we ta pfaleriwa handle, hikuva u ta twa loko n'wana a vuya na guxe handle ku huweleriwa hulo guxe, a ku sweswi a va swi rhandza. Na vona loko va vuya na muroho, a ni ke muroho hi lowu. Ni hleketa nkarhi wun'wanyani kokwani va ha ri kona, a ku na leswiya swa ku bava, muroho lowa ku bava wo milamila lomu tidarateni. Ni siku rin'wana ni kha ni hundza ni ya ku keni ka mati, ivi ni kuma va ka va tsaka kwalaya. Va ku lero Khensani a ni nge va bava ngopfu, va hi fika ka wa mina. Se ni ze ni swi vona ni swi twisisa ku hi loko va swi tiva ku a ku na un'wanyana loyi a nga swi endlaka handle ka vanhu lavambirhi kumbe lava nga swa miroho ho nghenelela. Mara rhandza ku ekhensa Xikwembu hi ku hi khiketelani na vamakhelwani wa kahle. Papa Sean, malume, majamalume, mana Hluke, Wisani, Sean, na Xihluke na Fidi. Vakhegula va siyele mhani Khensani ximhandzana. Neka hina va siyela a nyiki ximhandzana. Va khoma muxaka lebyi mi vo makwenu a mi vo makhelwani. Byi nga fiki namuntlha byi tshoveka hi sala hi khomi xin'wana ximhandzana ni khoma xin'wana. Ximhandzana lexi va nga xi siya xa ha ya mahlweni. Swi ni tsakisa ngopfu loko mhana xo va ku loko ni fika va ni khomi kahle a va tivisa na maxaka ku laha a hi le ka makhelwani hi le kaya. Na maxaka loko va huma kule va fika va nga va kumi a va nga chavi ku huwelela ka hina va ku va muti lowu va ye kwini kumbe va siya swo siya va hi lerisa. Se ximhandzana lexiya a ku na ku xa tshoveka namuntlha. Sweswo hi ta va kha hi va disappoint-a ngopfu. Vumakhelwani byebyiya ku ta ha ha ri vumakhelwani hi va muti. Na mina ni nga yima kwale swo ku loko no va ka n'wi kota ku na lava nga ni tiviku na mina ku na la ni nga va tiviku. Hi ku a va ake vuxaka lebyiya a va nga langusangi hi ku ni makhelwani va ku hayi lava i makhelwani swi ku yini swi ku yini mara a va langusi ku hi makhelwani hi muti wun'we. Se rhandza ka khensa Xikwembu swinene hi vutomi lebyi va nga byi hanya va hi kombeta ni ku tshemba ni ku pfumela ku ri ta swi yisa mahlweni. Hi nge swi tshiki swilongo leswi va swi akeke a hi swi yiseni mahlweni hi swi aka swi ya mahlweni. Inkomu. Khensile swinene swivulavuri hinkwaswo leswi vulavuleke ku fika laha. Hi ya ka item leyi nga ta sesi a va ri mutirhi a va ri mudyondzisi. Handle ka sweswo kwale xikolweni va dyondzisa vana. Se item number 11 a hi nge item number 12 yi ta katsa ni tsundzuxiwile leswaku vana va lava ku yimbelela. Se loko ni kha ni vulavula ni kombisa leswaku swi ta endlisa ku yini, a ni ta kombela leswaku vana sweswi vadyondzisi ni nga va komberisa xiswona a va tilunghisi. Loko vana se va yimbelerile vadyondzisi va ta va na khwayere ya vona. Swi vula ku endzhaku ka vana loko va yimbelerile. Endzhaku ka sweswo varhangeri va swikolo leswimbirhi Xingwedzi na Xirilele va ta va na marito hi ku yimela laha sesi a tirhaka kona. Na swi vona se khwayere ya vana yi se yi ready yi yimela. Tatana Sithole mina mi tirhaka laha ka masipala wa vo Khensa. Loko ku va ku laviwa generator backup se a ku na ti-generator tinharhu ti kha ti ta ku pfuneni. Ha swi vona leswaku vanhu va swi lava leswaku swilo swi famba kahle. Se ha khensa swinene swilo swi ta ya mahlweni hi ndlela leyi swi nga lulamisiwa hi xiswona. Vana a hi yimbelele. Loko ndzi la misaveni ndzi pfumala matimba a ndzi koti ku tirhela yona hosi ya mina. Loko ndzi la misaveni. Hambi swi nga olovi chavelelekani, swi to lava hi rila hi languse ehosini. Etlela hi ku rhula Khensani Mavis N'wakoti. Our Honorable MEC and your team, Deputy Director, family, friends, Shingwedzi and Shiriveri staff, our dutiful learners, and all protocols observed, I greet you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Manwankoti, vatili exikolweni xa hina xa Xingwedzi through the process of R&R hi 2015 hi January. Ha swi tiva vo tala ku ri loko munhu a ri deployiwa a suka kun'wanyana a ya ka xikolo xin'wanyana, ku amukeriwa ka kona a swi olovi. Ina le ka vona a swi vangi tano. She was not warmly welcomed in 2015. By that time, I was just a mere teacher. I worked with her. She guided me as a teacher, as a PL1 teacher. We'll arrive at school at 6:30 when we're supposed to be at school at 7:30, to ensure that our kids, they get a better education. In 2017, it happens that I applied certain posts in Gauteng. Memo was part of those who were on my reference list. She was contacted by the Department of Education, KwaBhekinanda Secondary School in Gauteng, whether to recommend me or not. She said the truthful, how I was working with her. And it happened that I got the post that year. I left in 2018 to go to Gauteng, where I grew there, became a deputy principal, a department, and SES working at the district. She called me in 2021, said that there is a vacant post for deputy principalship at Shingwedzi High School. I would like you to come back, to apply and come back so that we can head this school together and work like how I used to work before. I took the invite, I applied, I came back in 2024, in 2022. I won the post in 2021, came back in 2022. We were assigned curriculum roles. She was assigned FET, she was changed from GET to FET, and I was assigned GET. She came to my office and said, Mr. Maluleke, I am Mandeni kwele Bakweni. Hi ta kota ku hi cincana mina a ni swi lavi swa FET na swa GET. Hi fike hi ya ofisini ku fika ku cincaniwa ni ya ka FET va ka GET. Mhani wa Nkoti a va rhangela school-based support team. Vana va hina a va nga pfumali. Lava pfumalaku, ti-challenges leti va hlanganaka na tona kaya, a va ri na a counselor ka mhani wa Nkoti. A va va komba rirhandzu, also the planning. All the administrative duties that are done by the SMT, they were under her. She will ensure that we are at school at 6:30. Her departure from the Department of Education, it comes with a heavy burden. In 2023, vana va hina a va ri na leswo wa exikolweni swinene. Memo wa Nkoti va ku a hi endli ku hi nghena ka swikhongelo, hi khongelela ku nga wiwi exikolweni xa Xingwedzi. Lava Xingwedzi staff, you will notice ku Vuvabyi lebyo vana va hina va tshama va kha va wa a bya ha ri kona hikokwalaho ka ndlela leyi vona va nga ta na yona ya swikhongelo. Another thing lexi N'wankoti a va xi vurini a ku ri ku a hi tlheriseli ndzhuti wa xikolo xa Xingwezi back to where it belonged. Hi 2022 we made all the strategies and each and everything. All the strategies became fruitful with the results of 2023. I can boldly say mhani N'wankoti va swi kotile. A va ri na zero period. I allocated her zero period in April 2023 when I became the acting principal, so that we can look at the strategies of bringing back the dignity of Shingwedzi High School. We managed to achieve 85.2% pass rate with all her efforts. A ko va pass rate ntsena. For the very first time, Shingwedzi achieved 50% bachelor passes. And you will know that Shingwedzi, it's a school that prides itself with maths and science. We're having 183 learners. Out of 183 learners, 128 were doing maths and science. And she managed, she told me that a hi bi swikolo hinkwaswo leswi nga kona around. A hi produce n'wana loyi a nga ta ka province, hi lo tsandzeka ku n'wi fikisa ka province, mara va swi kotile mhani N'wankoti ku endla ku n'wana loyi a nga va top 10 ya Xingwedzi, a va top 10 ya Collins Chabane municipality. Ni ta ku moya wa n'wana N'wankoti a wu etleli kurhula. Eka Xingwedzi staff a hi swi tiveni ku mhani N'wankoti leswi a hi swi kunguhatini ku ya ku lelaneni na vona tanihileswi hi swi endlaka hi minkarhi hinkwayo, hi ku loko staff member a suka a ya eku wiseni hi lelana na vona hi loko xikolo xi pfala, a hi kunguhati ku ya ku lelaneni na vona, a hi swi tiveni leswaku a va ha ri kona. Xo sungula ni rhandza ku xeweta vayoweri hinkwenu hi ku angarhela, ni xeweta va ndyangu wa ka Valoyi hi ku kongoma, ni tlhela ni kongomisa futhi hi ku kongomisa eka ndyangu wa ka Valoyi eka nyimba ya ka Xirimbi, xikulu xa Valoyi hi la Sesi Khensani va humaka kona, hi laha na mina ni humaka kona. Hi ta tivana sweswo ku yo hi va nyimba yin'we. So because of that, she is more of my sister than of a colleague. But now I'm standing in as a colleague. So i principal wa Xingwedzi lava va nga yima va heta ku vulavula, lavawani a hi principal wa ka Xirilele, i former principal ya ka Xirilele. Sesi Khensani hi visisi va tive khale, loko va suka le va nga swi hlaya ku ri va velekiwe kona le va ta halawani, loko se va ri la ka Malamulele hi tiva ni ri hala vatsongo ku i sesi, swa ku hi le ka nyimba yin'we hi tiva ni loko se hi kha hi tirha swin'we. Se leswi va colleague hi hlangene ka Xirilele, mina ni ye ka Xirilele 1992 ni va kuma va ri kona kwalaya. A ni suka Malamulele Secondary School, se ni tlakusiwa ni ya laya. Vulavuriwa lawani, hambiloko va swo vulavuriwa kusuka hinkwavo na lava va le ndyangu swo vulavuriwa laha patwini ku nga swi tivi ku humelele timhaka ta yini, a wu ta swi twa ku vulavuriwa hi Sesi Khensani. Sesi Khensani hi wena a tiva ngopfu leswi swimbirhi, swi vuriwile vana va vula swona hinkwavo. Sesi Khensani a ri munhu wa rirhandzu swinene, wa ku seketela van'wana, a ri munhu wa ku rhandza Afrikaans, ni swi twile swi vuriwile ku va kha va hlaya timhaka ta ku kuma ti-distinction. Se xa vunharhu a ri munhu wa very strict, swi vuriwile kwala. Loko ni twile lahawani hambi mufambisi va nge ti hayi Khensa vana va nga tshamaka onge ku tokoli la ku nga Sesi Khensani, vona na vana va ha swi tekeli. Loko za vo vula xixi ku za ku yima vona kumbe hi ku hi na nhleketelano kumbe na vakamberi. Wena mfana tana haleni, se hikwalaho hi nga kona. Se hinkwaka mfana loyi, hi wena mani? Hayi, hi mina mani, mani, mani. U lava yini na wena? Bani ke ku ta sapota mani ku na xifendana xin'wana xa kwalaya a va dyondza swin'we. Ku na nkosi namuntlha leyi swi nyengaka xikolweni hi vito ra ka N'wangoti ta lawani. Ku na nkosi lawani namuntlha leswi nyengaka exikolweni ta lawani. Hatlisa u tlhelela swona ncini leswi nga mbala na tindleveni. Xifendana lexiya ene a xi n'wi tivi na ku n'wi tiva mhani loyiwani xi kuma se xi ri timhakeni tikulukumba ngopfu. Hatlisa i susa i ya susa sweswo xi papa xifendana lexiya. Ni nga swi susi sweswi ni nga kwala. Loko a ku ni n'wansati a ka yena ivi xifendana lexiya xi gula swilo leswi swi nga tindleveni. Ni vula Zami ya la yini kwala. Se mina na n'wi languta ni ku va Zami authority yaleyiwani ene hambi ko va mhani va kulukumba ngopfu a ndzi tolovela ku tshama ni yi kuma. Se mina a ni swi tiva loko u kurisiwe hi Sesi Khensani n'wana loyi. Se na pfumela swinene leswaku Sesi Khensani a ka vana va xikolo na van'wana na van'wana lava nga va kurisa. Sesi Khensani hayi va siye legacy ya kahle swinene ngopfu. Ni swi vona ngopfu ka hina na Zami hi yena va nga n'wi kurisela kusuhi. Se ni sala ni n'wi vutisa, wena va n'wi vulavula hi ndlela leyi. Se a ni byela ku, hey, mina na n'wana wa mina ni endli swona. Se a vulavula swinene ni swi vona ku ya impelampela u tekise sweswo swa Sesi Khensani. Se Sesi Khensani mina vadyondzisi hinkwenu va ka Xinele a hi ri na vona laya. Mina ni ta mi tivisa ta ku Sesi Khensani va fambile. Sweswi a hi hanyisa swona ka Xirilele, hi tibingisa swona, se o sala hi nga tsundzuka. Va vurile lahawani va ku ri munhu n'wi chuchile a ta kota ku tlela hi kurhula. Se ni ri moya wa n'wina sesi wa mina a wu wisi hi kurhula. Inkomu. The Lord has given, the Lord has taken, the Lord has done it again. Dear mother, rest in peace. Dear mother, rest in peace. The Lord has given, the Lord has taken, the Lord has done it again. Dear mother, rest in peace. Dear mother, rest in peace. The Lord has given, the Lord has taken, the Lord has done it again. Dear mother, rest in peace. Dear mother, rest in peace. The Lord has given, the Lord has taken, the Lord has done it again. Dear mother, rest in peace. Dear mother, rest in peace. Famba kahle, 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 famba kahle. Loko swi rhandza, hi ta tlhela hi vonana. Wisa kahle, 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 wisa kahle. Loko swi rhandza, hi ta tlhela hi vonana. Muka kahle, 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 muka kahle. Loko swi rhandza, hi ta tlhela hi vonana. Famba kahle, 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 famba kahle. Hi khensile swinene va xikolo Xingwedzi na Xirilele. Hi ya emahlweni loko na ha vulavula ni nyika ku hi ya kwini a ni kombela va Women of Achievement mi tlakuka mi kha mi yima laha mi nga vonaka ku mi ta yima kona leswaku mi ta hi nyika vuyimbeleri. Mi tlakuka sweswi mi kha mi vulavula. Endzhaku ka sweswo loko mi ta va mi yimbelerile ni ta kombela leswaku mi nga yimbeleli tinsimu to tala ku fana na vanhu lava va ri ku yimbeleleni. A ku ve rin'we. Ni ta tlhela ni nyika chance ya ku yimbelela rin'wana. So loko va kha va ti lunghisa laya, the former principal ya Xirilelo ni lava ku ta mi rhuma mi ya ka the current principal ya Xirilelo, mi va tsundzuxa ku xikolo Xirilelo was born in 1974 and today it's 2024. Now it's 50 years exactly. Mina loyi ni vulavulaka laha ku sungula xikolo ni sungula na xona hi 1974. Please, principal, do something. Mi endla leswaku swi tiveka leswaku xikolo lexi xi 50 years ha ri kona hina hi nga xi sungula. Xikolo a xi huma hi 11 o'clock ya lava switina le ku vuya ku ta akiwa hi kha hi byela ku nga dyondziwi ngopfu leswi a swi dyondziwa ku ri ku aka xikolo. Se ni va byela principal lava nga kona, we still there. Crop ya 1974 ya ha kona. N'wina va Women of Achievement i nkarhi wa n'wina loko mi hetile kokwani Jeffro mi yima kwalaho va mhani va ta va na nkarhi wa ku vulavula va yimela kereke. Marito ya Yesu. xeweta hinkwenu evitweni ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Haleni ni yimele kereke la mhani Khensani N'wankoti a va nghena eka yona. Mhani Khensani N'wankoti va ve xirho eka kereke ya hina malembenyana ndzhaku. Eka lembe ra 2021 ku ve na minhlawulo ya tikomiti ta ku hambanahambana. Mhani Khensani va kumeke va hlawuriwa eka komiti leyikulu ya kereke tanihi hi matsalwana. Mhani lava va tlharihe swinene. Loko va hlawuriwile va yile ka loyi a ri matsalani wa khale eka komiti leyi hundzeke, va ya mamela va teka vuxokoxoko hinkwabyo ku swi fambisisiwa ku yini. Hi lembe ra 2021 loko komiti yi sungula ku tshama nkulu ya kereke, mina ni vona Mhani Khensani va ta va khome tibuku na switsalo swa vona. Loko makanelo ma kereke ma ri busy ma ri xikarhi, vona a va tirha ku hi tekela timinetse na ku hi hlayisela ti-records. Mhani Khensani N'wankoti a va ri mhani wa ku rhandza Xikwembu swinene, a va ri mhani wa ku tirhela swinene, ende mintirho ya vona a yi tele swinene ekerekeni. A va nga vi matsalani ntsena, a va tlhela na va kambe va va muhlayi wa mapapila waha na waha. Ni nga vula ku swihundla swa kereke a swi sungula ku twiwa hi vona kumbe ku voniwa hi vona, hikuva hi vona a va pfula mapapila. Mhani Khensani va hi hlayela mapapila, va hi rhembela ti-conference. Loko ku ri nkarhi wa ti-conference va hi yimbelerisa tibebeni, hi leswi hi nga tolovela swona ku endla swona ekerekeni ya hina. Vhiki na vhiki va tlakuka va vuxela lava va nga na tibebeni, hi va yimbelela, hi va navelela mikateko. Mhani Khensani a va hlohlotela kereke hi ndlela liya ya ku u nga ku va swi vona leswaku va lava ku famba. Ni vulavula hi Mhani Khensani N'wankoti, a va ri mutirheli swinene. Loko va karhi va ri ku tirheni, hi vone va ri na ku tirhela hi ku tshembeka, hi vone va tirhela Xikwembu xa vona hi xiviri. Tanihi kereke hi vone va endla swona swinene. A va nga tirhi, migingiriko ya vona yi lava ku sariwa ndzhaku, a va ti sala ndzhaku vona hi voxe. Ende a mi nga ta vula nchumu eka swilo leswi va swi fambisaka, hikuva a va endla swona. Ni vulavula hi Mhani Khensani N'wankoti. Mhani Khensani N'wankoti i wansati loyi a nga tala rirhandzu. Va vulavuri ko tala laha hi rirhandzu, ni nge hi tshovoketeli ngopfu. Mativa Mhani Khensani N'wankoti va tale rirhandzu, va rhandza Xikwembu leswiya swa ku va rhandza munhu un'wana na un'wana, va kha va nga hlawuli munhu, a va hlawuli ndluwa va siya hona, a va rhandza munhu un'wana na un'wana. I Mhani Khensani. Mhani Khensani N'wankoti a va ri munhu wa ku hlonipha, va hlonipha mfundhisi wa vona na vurhangeri bya kereke. Mhani Khensani a va ri munhu wa kahle swinene. Khensa Xikwembu hi swona swilo leswi. Mhani Khensani A va ri munhu wa ku seketela swivono swa kereke. A va ta yima va ku hi na fundraising n'hweti yo karhi, vhiki ro karhi, hi date yo karhi, a hi ngheneleleni. Ende a va nga vuli vona va nga swi endli, a va ta vula mhaka leyi na vona va nghenelela va tlhela va rhanga va humesa timali. Minkarhi yin'wani ku risa kereke swa tika ngopfungopfu etimalini. Haleluya. Amen. Swa vukhume a swi humi, a ni ha swi tiva swa huma, a ha swi tiva musi ku ri swa tika, mara vona a va weleka timali hinkwato ta kereke va rhanga mahlweni. Khensa Xikwembu ha kona. Mani Khensani N'wankoti mativa i mutirheli wa tilo. Mani lava va tirha hi mbilu ya vona hinkwayo, hi moya wa vona hinkwawo, va tinyiketa hi xiviri eka swilo hinkwaswo. Mani wa ku basa. Haleluya. Mani N'wankoti Khensani va base ngopfu. Mativa a ku ri hava munhu wa ambala malapi ku fana na vona. Mani lava va ambala ni matoko minkarhi yin'wani lapi ro ambala wena, mara vona a va ambala lapi. Haleluya. Mani lava a va ambala va tlhela nakambe va faneriwa, va faneriwa ni va faneriwa ni vula swona kereke. Mani a va faneriwa. Haleluya. A va swi kota ku mechisa, va mechisa tindleveni, swi ya na le milengeni, swi famba na rhoko leyi va nga ambala. Hi leswi hina hi va tivelaka swona. Va base swinene mani. Haleluya. Ni vulavula hi Khensani N'wankoti loko a famba nga ku o tonga a nga ri ku tongeni, hi leswi a va ri xiswona. Mani Khensani N'wankoti i munhu wa ku nyika. Va nyika mani lava, va nyikela, va nyika, hileswo va hlohlotela eku nyikeni eka ntirho wa hosi. Xikwembu ku nga ku xi nga hi pfuna xi hi katekisa. Famberiwile hi mhani wa nkoka, mhani wa matimba, mhani wa rirhandzu, mhani wa titsongahata, mhani wa ku gingirika, mhani wo kala xisolo. Ni vulavula hi mhani Khensani N'wankoti. Ni ya ku heteni. Kokwani N'wankoti ni ta vula ku i kokwani, a ni mama vona malembe ma vona, mama vona ku manjhani, ma fambile swinene ne. I kokwani mhani hi le tlhelo. Kokwani N'wankoti hi nge na vona kereke hi ta va pfumala, hi ta va misa evuton'wini. Mitirho ya vona leyi va yi tirhaka hi nge swi koti ku swi landzelerisa, mara tilo ra swi tiva. Eka Swivuriso 16 verse 9 yi ri, munhu a nga kunguhata makungu ma yena, mara Yehovha loyi yena a landzelerisaka makungu. Haleluya. Amen. Ni twa ni karhala. Haleluya. Amen. Ni ketani xitsundzuxo lexi ni hatlisa ni hetisa. Haleluya. Amen. Ni kahlulele nyana ni hetisa. No twa ni karhala. Ni le kusuhi na ku heta, a ni ku ni ta swi kota ku yiva, swi tsandzile. Xikwembu a xi hi pfuna. Haleluya. Amen. Xikwembu a xi hi pfune xi katekisa ni lava ku heta. Mhani Khensani N'wankoti a va ri mutirheli, va tirhela Xikwembu lexi ku hetiseka, va tirhela Xikwembu lexi hi ku xi rhandza, va tirhela Xikwembu lexi hi ku titsongahata. Eka Swivuriso 16 verse 9 yi ri, munhu a nga kunguhata makungu ma yena, mara Yehovha hi yena a landzelerisaka swilo leswi. Ni vula yini na? Mhani Khensani N'wankoti va kunguhate ku loko va tirhile va tirhile va tirhile swinene, loko va ya ku wiseni va lava ku dya swa nyuku wa vona, hi swona kereke a va swi dyangi. Tsundzuka lembe rin'wani va kha va vulavula na mina, futhi a hi swa khale ngopfu, va ku hi lembe ri va ku Jeffro, mina ni tirhe khale na ha ri xin'wana na lexitsanana xa 21 years ni va ni sungula ku tirha, na malembe mo tala ngopfu swinene ni ri ku tirheni. Sweswi ni lava ku ba ntambu hi 31 ta January na suka xifumo exikolweni. Va vulavula n'hweti yaleyi ya ku hela exikolweni ya swona, mara a va fikangi hi mhaka ya ku Yehovha yena a nga endlangi leswi vona va nga kunguhata swona, mara Yehovha u endle makungu ma yena. Mhani Khensani a va swi tiva leswaku vona va fanele ku va na muti wa vona lowu va nga ta fela eka wona hi ku navela ka vona. Kunene va wu endlile, va na yindlu mani leyi va nga va yi tela kona tolo yi ngo hela. Leswi nga va khomeleta ku va nga fambi hi ku hatlisa i timhaka ta ku a va pfala vatswari hala kaya. Yindlu ya vona yi herile khale, va fanele va tshame khale, mara a va nga yi hi mhaka ya ku hlayisa vana na vatukulu na vana va buku wa vona na vana va tindzisana ta vona na tindzisana ta vona leti ti nga siwa hi mhani. Va yima tanihi mutswari va hlayisa, va vulavurile laha. Vanhu vasati va vulavurile va ku mhani loyi a ri muhlayisi, ende xinongana lexi a nga na xona na hina tanihi va ndyangu hi nge koti ku xi fikelela. Mhani Khensani hi swona leswi nga va hlwerisa ku famba, i mhaka ya ku lava ku tlhogomela ekaya, ku tlhogomela vozami va ha ri vo vasati va buti wa vona, ku pfala milandzu leyi endliwaka va nga mi nga twa mufana kha vula ku va famba va kha va hi pfalela milandzu. Hi swona swilo leswi swi nga va khomeletanga leswaku va nga fambi va ya le murhangeni. Namuntlha va fambile. Ni ta ku eka kereke ya PHC leyi rhangeriwaka hi mufundhisi Chuma, mama va fambile, i nge he tlheli hi va vona. Ni nga ku eka vomhani va kereke, Sonto lowu taka lowu hi ko hi nga ta swi vona ku mhani a va kona. Ha ku tiva lava tshamaka kona, loko va intercede ha swi tiva leswaku va swi endlisa ku yini. Eka switiviso na hinkwaswo, xiritwana lexiya xa vona xa ku lala xo tongelanyana hi nge hi na xona. Mhani Khensani ma tiva mhani loyu i mhani wa ku hambana na vo mhani vo tala ngopfu. Lembe rin'wani kwala ka kereke ya mufundhisi Chuma kwala Pentecost laha ni nghenaka kona na mina, masi tiva Xikwembu xi tshama xi nyika trouble yin'wani ya mukreste un'wani wo lwisa, wo hleva, tshama mitengweni, wo rhuketela, mara kha nghena na yena kereke. Ma tiva ndzeni ka mbilu ya mina ni zani ku heyi mhani lava, ma tiva a ni tivi ku ni to va yini. A swi olovi ku byela munhu ku mi nga ti ku kerekeni ku vhiki leri nga hundza a mi kha mi hleva swona, a swi olovi swilo leswi. Mara Xikwembu xi za xi endla ndlela, a ta kombela transfer ka mufundhisi, a suka a famba a ya nghena le nuna wa kona a nghena kona. Leswi swi nga biha i ku loko a fambile le a nga ya kona a nga fikangi a tshama nkarhi wo leha Xikwembu xi nga n'wi vitananga. Ma tiva yini n'wina? Leswi mi swi khomaka mi swi endlaka swi endleni ku hetiseka. Hi mhaka ya yini na a hi tivi siku na nkarhi lowu n'winyi wa hina a nga ta hi vitana wona. Mhani Khensani va vitaniwile, va khome hi laha ku hisaka, va karhi va tiva leswi va yaka ka swona, va nga khomeleli eka vusiwana na ku hlupheka eka misava leyi, mara va khomelela eka Xikwembu lexi hanyaka. Ni lava ku vulavula xin'wana xo ni nga xi siya lexi a ni xi tshaye emiehleketweni ya mina eka ku ambala ka vona. Mhani Khensani a va ambala swiambalo swa ku leha, ma ni twa? A va ambala swiambalo swa ku leha, ni la ku vula ni nga tipinyiki ku mina matsolo ma Mhani Khensani a ni ma tivi. Ni vula leswi a ni swi tivi, a ni tshama ni swi vona. Va nga va va ambala kwalomu swikolweni, kwalomu ku khideni va yaka kona, mara hikuva ni fambi na vona loko va ta ekerekeni laha ma vona matsolo a ni tshama ni va vona. Kereke a yi hlawuleli munhu swiambalo ne, mara wena hi wexe wa tihloniphisa. Mhani lava va tihloniphisa, a va ambala swiambalo swa ku leha va endla ku tihloniphisa. Swiambalo swa ku koma na swona swa pfumeleliwa, swi ya hi munhu u swi tsakerisa ku yini. Mara leswi karataka, u ta kuma munhu a ambele swiambalo swo koma, loko a tshama xi tlha xi gonya na yena, a tlha heta a nga khomangi xolo yo tiba matsolo, ku tlha ku sala matsolo. Loko ma languta ku matsolo ma kona hi lama mugwanya, ma tlha ma kumeka ma kha ma nga ma voniwa hi tiko hinkwaro. Hi leswi swi karataka evuton'wini. Se ni rhandza ku va ni khensa Mhani Khensani, hikuva a va ri mhani wa mampela, a va ri mhani lava va ti tivaka, mhani lava va ti tengisaka, mhani lava fambaka ritweni ya ku heteni. Kereke ya hosi mufundhisi Cuma, mhani va fambile. Mi swi vonile swa hi man'wina matihlo loko mi va landzile le a kulekule le, a ku ri hava lexi mi nga ta endla. Ende pain leyi mhani a va ri ka yona kereke, a mi nga ta swi kota ku va rhwalela yona. Pain leyi a va ri ka yona a yi twiwa hi vona eka nyama ya vona. Mina ni ta ku Xikwembu xi va wisisile, va tirhile. Leswi swi lavekaka evuton'wini bya munhu i mahetelelo, a hi masungulo. Mahetelelo ma vona ma saseke swinene, ma va kahle. Ni ta ku eka Mhani Khensani N'wankoti, wisa moya wa wena a wu wise, u tirhile swi ringanile. Xikwembu a xi hi pfune vo mhani va PHC, mfundhisi wa mina mfundhisi Cuma na komiti ya n'wina chavelelekani. Va fambile mhani, va fambile. Zami n'wana wa mina chaveleleka, hulu wa wena va fambile. Mara ni khense ku va ku siye va ku endle wansati, ende ngopfungopfu eritweni ra Xikwembu. Xikwembu a xi hi pfune xi hi katekisa. Amen. Hambi no langutisa ni n'wi voni mino, a nga kona wa ku fana na Yesu. Hambi no langutisa ni n'wi voni mino, a nga kona wa ku fana na Yesu. A nga kona wa ku fana na Yesu. Ni n'wi voni mino, a nga kona wa ku fana na Yesu. A nga kona wa ku fana na Yesu. Ni n'wi voni mino, a nga kona wa ku fana na Yesu. A nga kona wa ku fana na Yesu. Hi khensile swinene marito ku yimela kereke. Sweswi wu ta va nkarhi wa leswaku hi ta twa rito ra Xikwembu. A ni kombeleli va Women of Achievement ku loko mhani loko va heta ku vulavula va nga suki, ni ri karhi ni endlela leswaku va nga hlweli ku yimisa mufundhisi hi risimu leri va nga ri lulamisa. So loko va ha tlhelela laya, swi nga endleka loko hi ta famba la hi ya le hi nga ta wisisa kona sesi, van'wani va hina hi nga fiki. Va ta byela mhaka yin'wana yi nga endliwa hi vona sesi Khensani, ku ri sesi Khensani loko se va nga ri ku pfukeni va swi vona leswaku nkarhi wa vona wu nga wu kome ngopfu, se va tsala swin'wana. Se ni swi twa loko se va fambile, va ku sesi va fambile, lexi va nga vula xona va te wena u ta fana u ta fambisa ntirho wa vona loko va fambile. Mhaka leyi ni tikele swinene. Sweswi no twa yi olova hikuva se yi fika makumu ku ri munhu a vula Ku tatana ya tela ntirho swi vula va swi vona leswaku va famba. Se na khensa n'wina va ka N'wankoti loko mi ni byele mhaka leyi leswaku Khensani u suke a vule leswi, a ni ti hambi lo swi tsala hambi lo swi vula kambe swi tano. Ni endlela ku loko ho suka hi famba van'wana va nga swi tivi. Namuntlha no va program director leyi yi nga vuriwa hi yin'we yona. Se va mhani a hi yimbeleleni, loko mi heta ku yimbelela ni ta kombela leswaku swi ta twala leswaku na le ku heteni mfundhisi va ta yima, mi ni pfuna hi yima hi hlonipha Xikwembu, va ta hi chavelela hi rito ra Xikwembu. A hi yimbeleleni. Xana u ta ya kwihi ke? Wa vutisiwa namuntlha, wa kaluka misaveni, u ta ya kwihi ke wena? U ya kwihi? U ya kwihi? leswaku ni ta chumayela rito ra Xikwembu ni kha ni tekela nhlokweni vukona bya MEC wa hina ni vurhangeri bya hina bya ka masipala lowa Collins, khensa vukona bya n'wina, malanda ya Xikwembu, vafundhisi lava nga va ka va ri kona xikarhi ka hina ni vuyeni bya ku hambanahambana. Nda mi losa hi vito ra Hosi Yesu. Haleluya. Ni tele ku ta yimela mfumo wa matilo eku nyika rito ra Xikwembu. A hi yeni ya kuma rito ra Xikwembu, va ta ni hlayela eka buku ya muprofeta Isaiah chapter 57 verse 1 ntsena. Isaiah 57 verse 1. Buku ya Isaiah chapter 57 verse 1 yi hlayeka hi ndlela leyi. Loyi a lulameke a fa, kambe a ku na munhu la xiyaxiyaka mhaka leyi. Vanhu va vukhongeri va susiwa, kutani a ku na la twisisaka leswaku lowo lulama a susiwa emahlweni ka leswo biha. John 11 verse 31 mpaka 35. Yohana 11 kusukela ka ndzimana leyitsongo 31 yi fika ka 35. Buku ya John chapter 11 verse 31 ku fika ka 35 yi hlayeka hi ndlela leyi. Kutani Vayuda lava ngi va ri endlwini na yena va n'wi chavelela loko va n'wi vona a suka hi ku hatlisa a humela ehandle, va n'wi landzela va ku a ya esirheni ku ya rila kona. Kuteloko Mariya a fikile laha Yesu ingi a ri kona, a n'wi vona, kutani a tiwisela emilengeni ya yena a ku eka yena, Hosi, loko ingi a wu ri kona, ingi makwerhu a nga fanga. Yesu loko a n'wi vona a ri karhi a rila, ni Vayuda lava nga n'wi heleketa va rila na vona, a tlhaveka emoyeni, a twa ku vaviseka, a ku, mi n'wi veke kwihi? Va ku eka yena, tana Hosi, u ta vona. Kutani Yesu a rila. Ni ta kombela leswaku va ni rhipitela Isaiah 57 verse 1 hi King James Version. It reads thus: The righteous perisheth, and no man layeth it to heart, and merciful men are taken away, none considering that the righteous is taken away from the evil to come. A ni lava sweswi leswaku from the evil to come. Hallelujah. Revelation 13 verse 13 to 18. Hlavutelo. Revelation 13 verse 13 to 18. Verse 13 to 18. Xi endla ni masingita lamakulu, hambi ku ri ku xikisa ndzilo wa le tilweni, leswaku wu wela emisaveni emahlweni ka vanhu. Xi hambukisa lava akeke emisaveni hi masingita lawa xi nga nyikiwa matimba ya ku ma endla emahlweni ka xivandza. Xi ri karhi xi byela lava akeke emisaveni leswaku va endlela xivandza lexi ngi xi ri ni mbanga ya tlhari, xi tlhela xi hanya xifaniso. Kutani xi nyikiwa matimba yo nghenisa ku hefemula exifanisweni xa xivandza, leswaku xifaniso xa xivandza xi tiva ku vulavula ni ku endla leswaku ku dlawa hinkwavo lava alaka ku gandzela xifaniso xa xivandza. Kutani xi endla leswaku vanhu hinkwavo lavatsongo ni lavakulu, vafuwi ni swisiwana, lava nga fuyiwangiki ni lava fuyiweke, va tsariwa mfungho evokweni ra vona ra xinene, hambi ku ri mimondzeni ya vona, ni leswaku ku nga tshuki ku va Hallelujah. Evil to come. Leswi va nga swi hlaya. Se ni na verse nkulu namuntlha laha nkosini lava leswaku hi hlaya hi nga yi rivali. Loko swi endleka hi tlhela hi hlaya loko ri makaya. U hlayiseke rito ra ku tiyisela ka mina, na mina ndzi ta ku hlayisa enkarhini wa ndzingo lowu nga ta humelela emisaveni hinkwayo, u ta ringa lava akeke emisaveni. Hallelujah. Amen. Ki verse leyi vo tala a hi swi tivi ku ri ku na ndzingo lowu taka, ku na awara ya ndzingo leyi taka yi tela ka misava hinkwayo. Hallelujah. Namuntlha varhandziwa, loko hi ri kona haleno siku ra ku hetelela ra ku heleketa Sesi Khensani andlwini ya vona ya laha misaveni, ni karhi ni vula leswaku va ndyangu chavelelekani hi rito ra Xikwembu leri mi nga ri twa kusukela ku sunguleni ku ta fika namuntlha. Hallelujah. Tanihi kereke hi rila na n'wina eka ku lahlekeriwa loku loko se Sesi Khensani va fambe va hi siya. Chavelelekani na n'wina kereke, chavelelekani. Hallelujah. I ndlela ya misava hinkwayo leyi ku nga riki na munhu na wun'we loyi a nga ta yi papalata. Hallelujah. Davhida u byela n'wana wa yena a ku mina famba hi ndlela ya misava hinkwayo. 1 Kings chapter 2 verse 2. A ku ka yena tiya u va wanuna. Hallelujah. A tlhela n'wi byela ku hlayisa milawu ya Xikwembu. Ni lava ku ta vula sweswo eka ndyangu ka n'wankoti ni ka kereke, tiyani mi va vavanuna ni vavasati. Hallelujah. Mhaka leyi a yo sungula hi n'wina, naswona a yi heteleli hi n'wina, yi ta emahlweni ntsena loko vanhu va hanya emisaveni. Hallelujah. Namuntlha lava ku ta vulavula hi Xikwembu xa ku tlhogomela, the God that cares. Hallelujah. Minkarhi yo tala hina vanhu loko hi ri kona emisaveni hi hlangana na tinkingha, hi hlangana na ti-problems ta ku tala ta ku hambanahambana, hi ri Xikwembu a xi na mhaka na hina. Mara lava ku ta vula namuntlha ku a hi swi tiveni ku Xikwembu lexi nga kona ematilweni xi na mhaka na hina, hi hina hi nga ri ku na mhaka na xona. Loko a ku ri ku hinkwerhu ka hina hi na mhaka na Xikwembu, tikereke a ti ta va ti tele ngopfu hi vanhu va swi tiva ku Xikwembu xa hi tlhogomela. Hallelujah. Yesu siku rin'wana u vule marito man'wana a ku tanani ka mina n'wina hinkwenu lava mi tikeriwaka. Hallelujah. Va kona vanhu lava nga ku tikeriweni evuton'wini hi swilo swa ku hambanahambana, mara a va yi ka Yesu swi za swi va dlaya. Van'wanyani va karhatiwe hi vutomi eku hanyeni. Minkarhi yin'wana na vana va hina mi twa a karhatiwe vutomi ku swa ntswa ni teka ntambu ni tisunga matshan'wini ya ku ya ka Yesu. Hallelujah. Minkarhi yin'wana i mhaka yoyoleyo ya ku pfumala vutivi. Rito ra Xikwembu ri vulaka sweswi ku vanhu va mina va lova hi ku pfumala vutivi, hikuva loko va ri na tinkingha na loko va karhele a va swi tivi ku va fanele va ya ka mani. Mara Yesu u vula sweswo, tanani ka mina n'wina hinkwenu lava mi tikeriwaka. Swi nga ri na mhaka ku i ncini lexi mi tikelaka evuton'wini, u ri Yesu tanani ka mina, mina ni ta mi rhula ndzhwalo wa kona. Loko mi karhele ni ta mi wisisa. Hallelujah. U vitana vanhu mara vanhu a va swi lavi ku ta ka yena. Sweswo swi hi dyondzisa mhaka nkulu leswaku Yesu wa tlhogomela. Hallelujah. Hi leswi ni lavaka ku ta vulavula ngopfu hi swona. Aka buku leyi nga hi hlaya ya Isaiah chapter 57 verse 1. Hi le ku byeriweni timhaka ta leswaku timhaka ta rifu i ta vanhu hinkwavo. Hallelujah. Ve ri na lavo lulama, na lavo lulama va fa. And emahlweni ka Xikwembu rifu ra lavo lulama, Bibele ya hi dyondzisa ri ni nkoka, ri ni risima emahlweni ka Xikwembu. Hallelujah. Loko lowo lulama a fa misaveni, Xikwembu xa tsaka hi swona hikuva se xi ta va na yena hi laha ku nga heriki. Leswi vulaka leswaku rifu ri humelela vanhu hinkwavo. U ri Yehovha, loko swi ka swi endleka tano lavo lulama va ri karhi va fa, na lavaya va tintswalo, merciful men, na vona va fa. Minkarhi yin'wani van'wani va vona ha va vona hi mintirho ya vona ku lowu lavawani vele a va ri na tintswalo eka vanhu lero a hi nga lavi leswaku va suka va file. Ebibeleni hi hlaya hi mhani un'wana va nge i Rhoda. Mhani loyi a ri mhani un'wana wa tintswalo ngopfu ene a ri Mukreste, a tiva Yesu, a gandzela Yesu. I ku loko a languta vanhu va na swisiwana a va va ri vusiwaneni, a va twela vusiwana, a va rhungela swiambalo, a va rhungela tikhale, a va nyika, a va nyiketela tinoni, a va nyika, ivi va tsaka hi yena. Mara ku ta fika rifu ivi ya a fa. Loko se a ta va a file, hi vona lava a nga va endlela swo karhi, a hi twi ku vulavula hi maxaka ya yena kumbe va ndyangu wa yena, mara lava a nga va rhumela tirhoko n'wina, lava a nga va nyika swo karhi evuswetini bya vona, hi vona lava nga vaviseka ngopfu. Ni tshama siku rin'wana ni nghenela nkosi wun'wanyana a Xingwezi. Nkosi lowu a wu vava ngopfu, n'wana a lovile, mhani van'wana a va n'wi adoptile ku i n'wana wa vona, mara va nga tivani, va n'wi tsakela swinene. Siku a nga lova n'wana loyi a va rila ku tlula mhana n'wana. Halleluya. Se na tinoni leti loko ti twa ku Rhoda u lovile, va rila ngopfu swinene, va tlhaveka timbilwini, va suka va lava Petro. Ivi Petro a ta a fika a leswaku va pfuka. Halleluya. Lava ku vula yini na? Va lava ku lulama na vona va fa. Mara a hi twisiseni timhaka ta leti Bibele swi vulaka. Minkarhi yin'wana loko lava lulama va fa, a hi swi tekeli enhlokweni, a hi swi veki timbilwini ku hikokwalaho ka yini swi va tano. Hi le ku byeriweni ku lava lulama loko va file va le ku susiweni, va papalatisiwa awara leyi taka, awara ya nhlomulo. Va papalatisiwa leswaku va suka eka vubihi lebyi taka, the evil to come. Ku na awara leyi Bibele yi hi byelaka ha yona leswaku ku na awara ya nhlupheko leyi taka. Se na vona sesi loko hi va vona va rhangile, Xikwembu xi endla ku awara leyi taka ya ndzingo yi nga ti, hikuva ndzingo lowu taka wu ta ringa vanhu hinkwavo emisaveni hinkwayo ka yona, ende yi ta khumba ngopfu mhaka ya vukhongeri. Ni funa ku vanhu va ni halleluya. Ma vona enkarhini wa COVID a va ku loko u nga tlhaveriwanga a tindhawini to karhi mi nga ngheni, ende se a swi hisa ka ku u fanele u va u ri na xiphephana kumbe xitifiketi xo karhi kumbe xidyambu xo karhi xa ku komba ku wena u tlhaveriwile, va ku sawutisile eka vuvabyi bya COVID. Mara hi khensa Xikwembu a swi fikanga kwalaho, mara kun'wana a swi fikile. A tiyunivhesiti tin'wana a va nga ha pfumeli ku munhu a nghena a nga kombisi ku u na xitifiketi kumbe u tlhaveriwile. Halleluya. Se the evil to come, awara leyi taka ya ndzingo yi nga ta ringa misava hinkwayo, yi khumbana na timhaka ta antikreste. Tanihileswi Yesu Kreste a nga ta la misaveni, na antikreste na yena u ta ta la misaveni, swilo swi ta tika. Vukhongeri a South Africa hi tshunxekile. Mi khongela Xikwembu xin'wana na xin'wana lexi mi xi lavaka. Mi nghena kereke yin'wana na yin'wana leyi n'wina mi yi lavaka, mara awara hi leyi yi vuriwaka hi rito ra Xikwembu ku yi le ku teni. Ka awara leyi ku ta va na ndzingo wo chavisa lowu nga ta ringa vanhu hinkwavo. Mi ta nghena kereke hi nkani lava nga ta va sela. Mi le ku tweni? Mi ta nghena kereke hi nkani, kereke ya antikreste, kereke ya Satana. Ma swi lava a mi swi lavi. Leswi nga ta mi endla ku mi nghena i mhaka ku a mi nga tirhi loko mi ri hava mfumo kumbe 666 a vokweni ra xinene kumbe laha gon'wini. Kuma ku kereke ya mina. Loko ku vulavula hi an hour leyi taka, ku vulavula hi malembe ya 7, malembe ya 7 lama antikreste a nga ta va a karhi a fuma emisaveni. Se vanhu va ta hlupheka hi ndlela ya ku chavisa. Laha kun'wana hambi ku ri matiko ma kona matiko man'wana a ku vulavuriwi hi Yesu, ku hava vukhongeri. Mi ya China loko va khongela va khongela va tumberile, na matiko man'wana na man'wanyana. Awara leyi ku vuriwa sweswo hi rito ra Xikwembu ve ri antikreste loko se a ta va a fikile u ta endla ku lavakulukumba ni lavatsongo va funghiwa, ende u ta endla leswaku Va lavakulukumba ni lavatsongo va gandzela xifaniso lexi nga ta va xi endliwile hi nkarhi wolowo xa antikreste. Va ri lava nga ta ka va nga gandzeli va ta dlawa. Halleluya. Enkarhini lowu sweswiwani a gandzele ku hava loyi a hi dlayaka, hambiloko matikweni man'wana ku dlayiwa. Se Yesu u vula sweswi ku loko lavo lulama va tekiwa, hi laha ni nga vula tona ni ku voko ra Xikwembu na ri hangalakile, ri tlhalamukile, tlhela misava hinkwayo ka yona. Ende loko Yehovha a ri na makungu hi vutomi bya vana va yena kumbe na hi vutomi bya vanhu hinkwavo, u endla leswi ye n'wini a swi lavaka, leswi a nga swi kunguhata. Namuntlha hi haleno hikuva Yehovha u kunguhate ku teka nandza wakwe a famba, u n'wi phephisa ka ndzingo lowu kumba wu tala. Ni swi vula sweswo ku mi swi tiva loko ma hefemula ku siku ra mundzuku loko se swi fikile mi nga vuli ku a hi swi twanga, hikuva sweswo nandzu wu vuya ka hina vafundhisi, hi ku a hi mi byelanga. Ma vona loko mo byela munhu ku laha le mahlweni le ka bridge liya u tivaka yi tsemekile, u nga ha yi famba jika le ka xikarhi, ivi ya yena a famba hikwalaho nge te a nga yi, a ya fika a wela a lova, nandzu na mani wu na yena. Wena u tsundzuxile. Ri rito ra Xikwembu, wena nandza wa mina ni ku veka leswaku u va mulanguteri wa tiko ra mina. Loko u vona nyimpi yi ta, va tivisi nyimpi yi le ku teni. Loko va tilunghisa, va teka matlhari va lwa, u ponise tiko. Mara loko ku u va byerile va nga endli nchumu, ngati ya vona yi ta laveka ehenhla ka vona. Halleluya. Loko namuntlha mina no ka ni nga mi byele leswi ni swi vulaka sweswi, ngati ya n'wina yi ta laveka ehenhla ka mina na ka van'wani vafundhisi. Halleluya. Se ni lava ku vula sweswo ku hikuva Xikwembu xi hi tlhogomela, xi hi hlayisa etikhonweni hinkwato ta vutomi, xa hi teka, xa teka lavo lulama. Na vona lavo biha loko xi va teka, vona xi va phephisa. It's from the frying pan. It's from the frying pan to the fire. Hi laha mi kha mi twa risimu leri a va twa ri yimbelela ku ya kwihi na, hi ku tindhawu timbirhi, hi le tilweni kumbe a tiveni ra ndzilo, hi le matilweni kumbe a tiveni ra ndzilo. Halleluya. Se hikuva Xikwembu xi hi rhandza, xa hi tivisa loko ha hefemula, loko nyama ni moya swa ha hlangene, ku ri ku na sweswo, ku na khombo lerikulukumba, ku na awara ya maxangu leyi taka. Se ku papalata yona i ku tsutsumela ka Hosi Yesu loko ma hefemula. Hikuva loko mo za mi miyela, a swa ha koteki leswaku mi amukela Hosi Yesu, mi amukela Hosi Yesu sweswi loko ma hanya. Halleluya. Xikwembu xi ta mi lwela. Ina, va tekiwa va ku lulama, va tekiwa va tintswalo, va le ku susiweni ka vubihi lebyikulu byi taka. Loko hakunene swa ku tika, makhombo swi hi fikela, hi nga vuli leswaku Xikwembu a xi hi tlhogomeli. Xikwembu xa hi tlhogomela. Halleluya. Eka John 3 verse 16 yi vula sweswo ku kombeta ku Xikwembu xa hi tlhogomela. Xi tlhogomela misava hinkwayo ka yona, xi tlhogomela mina na n'wina. Hi hina vanhu, misava yi nga tlhogomeliki Xikwembu, yi nga vuliki nchumu hi Xikwembu, yi nga xi khongeliki, yi nga xi gandzeliki. Va ri Satani a hi n'wi lavi, mara mintirho ya Satani va yi endla vanhu. Xikwembu va ri va xi rhandza, mara va endli leswi Xikwembu xi vulaka swona. Siku rin'wana Yesu a vula marito man'wana ku vava, u ri mi ni vulela yini ku Hosi, Hosi, mara loko ni ku endla swo kwala mi endli. U vula vona lava minkarhi yin'wana va kumekaka va ri kerekeni, a va endli leswi Yesu Kreste a vulavulaka ka yena. Mi ni vulela yini ku Hosi, Hosi, mara a mi endli leswi mi byelaka swona. Johana loko a vona Hosi Yesu a ri ku khuvuleni, a vona Hosi Yesu a ta, a n'wi langutisa, u ri vonani nyimpfana ya Xikwembu leyi susaka swidyoho swa misava. Halleluya. Swi komba yini sweswo? Swi komba ku Yesu wa hi nakatela, u na mhaka na hina, u na mhaka na n'wina, u na mhaka na mina. I hikuva Yesu a nga lavi leswaku ku lova na munhu na wun'we, wa hi tlhogomela, u hi tekela nhlokweni. Ko va ku hina ho ka hi nga n'wi tekeli nhlokweni, ho miyela. Halleluya. Eka buku ya Luka 23 verse 37 ku fika ka 28, hi vona ku tlhogomela ka Hosi Yesu. Loyi Johana loko a n'wi vona, a n'wi vona ni nyimpfana ya Xikwembu leyi susaka swidyoho swa misava. Loko Yesu a ta ka yena a titsongahata Yesu a ya ku khuvuriweni. A khuvuriwa hi Johana. Johana loyi rito ra Xikwembu ri hi byelaka ku u endliwe hi Yesu, mara Yesu a titsongahatile. Kun'wana hi byeriwa ku titsongahatile Yesu ku yisa emhandini ya xihambano, mara a Xikwembu. Loko se va n'wi vona vavasati a rhwele xihambano hosi Yesu ni hi laha a nga biwa hi kona hi masocha, va n'wi twela vusiwana, va hlomuka timbilu, va twa ku vaviseka. Yesu loko a ri vona va ri karhi va n'wi rilela, ngopfungopfu va mhani, Yesu a hundzuluka a va langutisa, a ku ka vona, mi nga ndzi rileli mina. Haleluya. Ma n'wi vona munhu loyi a twa ku vava, loyi a nga fika la a tsandzekaka ni ku rhwala xihambano hi mipfembeti, timboma leti nga n'wi ba, ende ku nga ri leswaku dyohile, mara a beriwa mina na n'wina, ku komba ku God cares. Haleluya. Xikwembu xi na mhaka na hina. Xikwembu xa hi tlhogomela. Laha ni vulaka kona, hi hina hi nga xi tlhogomeliki, hi hina hi nga vuli ku nchumu hi xona. Mara ku na mhaka leyi Yesu a nga yi vula siku rin'wanyana ka vutisa xivutiso xa ku, wena hosi, ni byele ku i vangani lava nga ta nghena ematilweni? Yesu a nga hlamusela, a ku, endlani hi matimba eku nghena hi nyangwa leyikulu, hikuva lavo tala va ta swi lava ku nghena matilweni, mara va ta tsandzeka. Nyangwa ya Vukreste, ndlela ya Vukreste a yi anamanga, yi larile. Hi swona mi vona ku loko mo hlayela vanhu lava yaka tikerekeni vatsongo, lava nga yingi va tele ngopfu. I mhaka ku ndlela ya hosi Yesu a wu yi hala na hala. Loko u landzelela hosi Yesu, wo fanele u landzelela hosi Yesu, a wu ri nenge ndleleni nenge nhoveni, u ri nenge ndleleni ntsena. Haleluya. A hi hlanganiseli tanihi vana va Xikwembu. Loko hi gandzela Xikwembu, hi gandzela Xikwembu ntsena, a hi gandzeli xin'wana Xikwembu. U ri Yehovha, handle ka mina ku hava Xikwembu xin'wana, ko va yena a ri Yesu. Yesu a va byela va mhani, a ku mi nga ndzi rileli mina, ti rileleni n'wina ni vanhu va n'wina. Why a vula sweswo na? I mhaka ya ku leswi a swi endla Yesu, a endlela vona, a endlela mina na n'wina. A ku hetiseka leswi nga tsariwa aka John 3 verse 16. Ku Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi kota xi nyikela n'wana wa xona a leswaku un'wana na un'wana laha pfumelaka ka yena a nga tshuki a lova, kambe a va na vutomi lebyi nga heriki. Haleluya. Vutomi lebyi nga heriki byi kona, varhandziwa, mara hayi la misaveni. Loko se mi ta va mi hundze ka xiyimo lexi, ende loko mi ri le a ma ha vuyi haleno, a ka ha rivesiwi. Loko mo fa mi nga amukeleka hosi Yesu, i khombo leri kuma ngopfu. Haleluya. A ka vuyeriwi ndhawu. Lava tivaka xifaniso xa Lazarus na xifuwi va ta swi twisisa ku ri xifuwi loko xi file xi ringete ku kombela ku wena Abraham, ni kombela ku rhumela xisiwana xexo Lazarus ku ri a ya le kaya le misaveni, a ya va dyondzisa rito, a va dyondzisa evhangeli, ku va nga ti hi ndlela leyi mina ni fambaka ni nga famba ha yona. Hikuva va nga ta tikuma va ri exivandleni, hikuva laha a ri kona a ri tiheleni, a ku ri ku tshuyeni. Minkarhi yin'wani vanhu a va pfumeli leswaku tihele ti kona, a va pfumeli. Tihele ti kona. Xikwembu a hi munhu leswaku xi nga hemba, a hi munhu. Loko ku ri ku hi lava ku fana na Thomas Makholwa hi ku vona, hi ta swi vona loko hi ri kwele tiheleni, ende a ka ha vuyiwi mi ta lunghisa. Rito ra Xikwembu ra hi dyondzisa ku loko mo za mi fa, a ka ha yingisiwi xikhongelo xa munhu kumbe xikombelo xa munhu. Swikombelo swa hina swi yingisiwa sweswi loko ha ri kona misaveni. Haleluya. Yesu a va byela sweswi, ti rileleni n'wina ni vana va n'wina, hikuva a hi mina Yesu ni nga khombyeni, hi n'wina mi nga khombyeni. Ni tele n'wina, ni twa ku vava hikwalaho ka n'wina. Timbanga leti ta mina leti hi tona leti nga ta mi horisa mavabyini. Haleluya. Vutomi lebyi bya mina hi byona byi nga ta mi nyika vutomi lebyi nga heriki. I Yesu ku komba leswaku wa tlhogomela. Haleluya. Hi n'wi vona ni loko a ri xihambanweni hosi Yesu. Loko a ri xihambanweni hosi Yesu, hi vona a languta mhana yena. Ma vona loko u ri mutswari, u ri na n'wana, u swi vona ku n'wana wa wena se u le ku feni. Ni ta vula leswi nga swi vula tolo, i ku u sungula ku vaviseka ku n'wana wa mina leswi a famba ku ke i mani a nga ta sala a ni hlayisaka loko ni khegula kumbe loko ni dyuhala. U langutele yena ku hi yena loyi a nga ta ku phamela, a nga ta ku fihluta, a nga ta ku lahla. Se ku komba ku Yesu wa tlhogomela hi khensa. Na loko a ri xihambanweni, a ri karhi a twa ku vava swipikiri swi belelile a milenge na mavokweni, na hari ya mitwa laha yi n'wi tlhavi nhloko a kha huma ngati. Mara ku komba ku wa tlhogomela, u tsundzuka mhana yena loko a va vona va yime laha va ri karhi va rila. A va ri na mudyondzisiwa loyi Yesu Kreste a n'wi rhandza ngopfu, va ri swin'we. Se ku sukela kwalaho a vhela a byela mhana yena ku mhani, hi ndlela yin'wana a la ta vula ku mhani wa swi vona kumbe se na famba, a wu nga ha vi na n'wana, mara ni ku nyika n'wana wun'wana. Se a ku mhani, langutisa wanuna walowo a nga kwala kusuhi na wena. A ku se hi yena loyi a nga ta va n'wana wa wena ematshan'wini ya mina. Hi leswi Yesu a vula swona loko a ri xihambanweni eka John 19 verse 25 ku ya ka 27. A ku langutisa n'wana wa wena yaloye, ivi a tlhela a byela na mudyondzisiwa loyi a n'wi rhandzaka, a ku kusuka sweswi mhana wena hi yaloye. Loko mo hi hlaya kahle kahle, ve kusukela nkarhi wolowo loko jaha leri kumbe wanuna loyi a twe sweswo hi Yesu, a vhela a n'wi teka mhana Yesu a tshama na yena kaya. Xana a swi kombi ku Yesu wa tlhogomela sweswo? Swa hi kombisa ku Yesu a nga tlhogomela ntsena timhaka ta ku hi ponisa ni na timhaka ta le makaya, na timhaka tin'wana na tin'wana leti hi hlanganaka na tona, Yesu Kreste wa hi tlhogomela. Haleluya. Na loko a swi vona ku a kaya ku hava saka ra mugayo, ndzhaka ri vavi, mi hava swakudya, mi hava swo swi dya, wa tlhogomela. Eka Mark chapter 6 verse 35 ku fika 42, hi n'wi vona a ri na mitshungu va ri karhi va yingisa loko a karhi a dyondzisa. A ni swi tivi ku dyondzise ku leha ku fika kwihi, mara se vadyondzisiwa va Hosi Yesu va swi vona ku vanhu lava va tshame nkarhi wo leha, a va le ku dyeni ka nchumu, va na ndlala. Hi loko va byela Yesu va ku, wena Yesu, laha kusuhani emugangeni lowu ku na mavhengele, a hi tshunxeni vanhu lava va ya kona le va ti xavela swakudya, hikuva i khale va ri laha va kha va ku yingisela wena Hosi Yesu. Mara hi ku komba ku Yesu wa tlhogomela n'wina, hi twa timhaka ta yena. Yesu a ku, n'wina mi nga kwala, va phameleni n'wina va dya. Va ku hi hava nchumu, mara ho va na malofo ya xinkwa ya 5 na tihlampfi timbirhi. Yesu wa ku tlhogomela. Yesu loyi a nga na mhaka na n'wina. Yesu loyi a nga na mhaka na n'wina aka situation yin'wana na yin'wana, aka xiyimo xin'wana na xin'wana. Loyi a vulaka nge tanani ka mina n'wina hinkwenu lava mi tikeriwaka. Phela ku pfumala na vumugayo na swakudya i ku tikeriwa na. Matshan'wini ya ku ina, a ku se wena Hosi, mina lahawani ni na xiphiqo xa ku loko ntsumi yi ti ta pfilisa mati, loko mina ni ku ni ya kona, ni ku ni ya kona ni ta rhangela lava mati, van'wani vo ni rhangela. Va fika a fika a nghena. Swi nga endleka kereke nkarhi wun'wani yi hahluka. Loko ni byeriwa leswaku membara ya n'wina mfundhisi ya vabya, ivi a ni tshama ni nga vanhu valava a nga vula ku na ku khuma na humesi, ni nga ku khume bya ku ni byi humeseriwa mina. A na nyiketa ni nyiketa mhaka mfundhisi loko ni vabya a va tangi. Yesu loko a byeriwile a nga yi, ku ri leswaku Yesu a rhandza ngopfu Lazarus na vamakwavo, a rhandza swinene. Loko a ri na vadyondzisi va yena, u va byerile leswaku Lazarus wa vabya. A tshama ku fikela laha Lazarus a nga za a fa. Ni ta xi kombisa xitori xolexo. Loko se a ta va a file, va ya va n'wi lahla. Loko se ku fuwile, hi ko a ya. Loko no swi endla mina sweswo, ho, u ta loko se ku fuwile vo lava ku dya. Ma swi tiva ku masiku lawa ku na vanhu lava loko vo twa ku ku na nkosi a va ti laha nkosini, va chava rito ra Xikwembu. Loko va ku masirha hi lama nga kusuhani kwala, va ta suka hinkwavo va va yimelela leyi agedeni laha va ti. Loko se hi heti ku lahla le, va vuya na hina ingaku a va ri na hina. Ku laveka plate ya free. Ni swi vone ko tala ngopfu tanihi mfundhisi. Haleluya. Se Yesu a nga ti n'wina, loko se a fika hi siku ra nkosi, hi vona Mariya loko a swi twile, a hatla tlakuka ku tsutsuma a ya hlanganisa Yesu. Majuda lama ri kona ma kha n'wi chavelela, va ri na vona va sungula ku rila, va ku va n'wi landzela va kha va rila. A va swi teka ku u ya sirheni, se a ni sala to khale, va swi teka ku u ya sirheni, Mariya u ya ku rileni kona. Timhaka ta ku rila masirheni sweswi ni swi vulavulaka swa khale sweswi va ha ri kona namuntlha lava va yaka masirheni va rila. Se Maria ha swi tiva ku wa tlhogomela na, ha swi tiva ku wa hanyisa na, ha swi tiva ku wa hi fita hi swakudya na. Loyi a nga tlhela a vula ku kombelani swin'wana na swin'wana hi vito ra mina, hayi wa hi tlhogomela varhandziwa. A hi teni ka Yesu wa ku tlhogomela, a hi teni ka Yesu wa ku tlhogomela, a hi teni ka Yesu wa ku tlhogomela. Ni swi vuleka na. Haleluya. A nga mi tsandzeki Yesu. Xiyimo xa n'wina a nchumu a nga wu si Yesu, a nga tsani nchumu. Phela Lazarus loko a ya n'wi pfuxa a borile, a nga lo titivala, a lo bola. Mara Yesu a swi kota ku n'wi pfuxa. Ku sukela kwalaho ka ta va yini sweswo, Mayuda ma lava ku n'wi dlaya. Nkarhi wun'wana loko wa munhu lowu endlaka leswinene wa vengiwa, mara na loko ku ri ku u endla leswinene. Haleluya. Loko Yesu a ta va a tlhavekile, a hetelela a rila, a rila nkosini. Phela Yesu i Xikwembu, i n'wana wa Xikwembu, mara hi ndlela yin'wana ni nga ku swi vekisa sweswi ni ku Xikwembu xi rila. Hi ku Yesu i Xikwembu, a rilela vanhu, wa hi tlhogomela. I ncini lexi hi khomeleteka, xi hi khomaka ni ku hi khomeleta ku hi nga ti ka Hosi Yesu? A mi hakeli nchumu ku ta ka Hosi Yesu, i mahala hinkwaswo ka swona. Tani ka Yesu dyambu ri nga si pela. Loko Yesu a kha a dyondzisa u ri ni fanele ku tirha ntirho wa tatana dyambu ri nga si pela. Ku pela u na leswi ri ta hi pelela hinkwenu. Swi nge endleki ri nga a swi endleki, ri ta hi pelela. So loko dyambu ri nga se mi pelela, hatlisani mi ta ka Yesu. Loko ma ha garingeta, siku ra mundzuku a mi ri tivi. Haleluya. Hi ku siku ra mundzuku ri ta ta na swa rona. Eka John 15 verse 24 ku fika 25, Yesu u vulavula hi leswi vanhu va n'wi endlaka swona. U ri va ni venga mina. Ni kombela ku mi hlaya John 15 verse 24 na 25. John 15 verse 24 na 25. Hlayeleni yona. Yeah, John chapter 15 verse 24 na 25 ti hlayeka hi ndlela leyi. Loko ngi ndzi nga tirhanga exikarhi ka vona mintirho leyi nga tirhiwangiki hi munhu un'wana, i nge va nga ri na nandzu. Sweswi va yi vonile, kutani va ndzi vengile, mina na Tatana. Kambe swi ri leswaku rito leri nga tsariwa enawini wa vona ri endleka, leri nge va ndzi vengile ntsena. Haleluya. Ma swi tiva ku minkarhi yin'wana hina vanhu hi na rivengo ra ntumbuluko. Swi nga endleka vunyingi bya hi hlangana na swona. Munhu o tshuka ku venga u nga endlanga nchumu, kumbexana ku venga hi mhaka u xave suti yo karhi a ku venga, hi mhaka u ake yindlu yo karhi a ku venga, a ku venga hi mhaka ku wena u na movha lowu nga wu xava kumbe u fana wa yena, a ku venga hi rivengo ra ntumbuluko. Se Yesu u ri mina ni fike ni tirha mintirho ya ku hambanahambana, ya le ya ku hanyisa vanhu, ya ku pfuxa va Lazarusi, ya ku va tlhandleka mavoko va hola, ya ku va nyika swakudya va dya, tihlampfi letiya timbirhi na malofo ya xinkwa ya ntlhanu. A ku i mintirho leyi ni nga yi tirha emahlweni ka vanhu. A ku mintirho leyi yi ta va avanyisa. U ri loko a ni nga endlanga emahlweni ka loko va yi vona, a va nga ta va ni nandzu, mara va yi vonile. Haleluya. Hikuva mi swi vonile leswi Yesu a nga mi endlela swona, ku va mi nga pfumeli n'wina hi nandzu emahlweni ka Xikwembu. Haleluya. Hi lembe ra 1993, hi ti 25 8 etikweni ra South Africa, eCape Town. Sesi Swinene rito ra Xikwembu sweswi se hi fikile makumu. Lexi xi nga sala i ku va hi teka ndlela ya ku yisa masalelo ya sesi Hani kokwani endhawini ya ku wisela. Lexi ni nga tsundzuxiwa xona i ku loko Be loud, haki, fihla, usike, wanteleka, wenali, fika, laka, ki, chabe, ena. Ku na swiluva leswi swi nga ta na MEC, na kombela leswaku lava va nga ta na swona va swi teka na swona, ni pfumela leswaku swi ya eka Mulamula. A yi yimbelela. Bila aki fihla, usike, wanteleka, wenali, fika, laka, ke tshabetswe, ke tshabetswe, pila hao, pila hao, aki fihla, usike, wanteleka, wenali, fika, lifika laka, ke tshabetswe, tshabetswe wena. The friends, colleagues, loko va nga ri kona va principal va xikolo xa Xingwedzi na Xirilelo a va hi pfuni. Loko ndzi lamisane, ndzi pfumala matimba, a ndzi koti ku tirha, yona hosi ya mina, ndza navela, ndza navela, ndza navela. Mina ndza navela, ndza navela, oh ndza navela, ndza navela. Pfaleli na. Okay. Kenapa? Kenapa? Lava le. Inkomo hi khensile ni tshemba leswaku hi fambe kahle endleleni a ku vangi na swin'wana leswi swi nga hi hlupha se hi fikile haleno endlwini yo hetelela ya sesi laha hi nga ta vhela hi kombela mfundhisi va khongela endzhaku ka ku khongela va ta vhela va yisa emahlweni ntirho wa ku lahla mfundhisi. Inkomo mfambisi, a hi khongeleni. Tatana wa hina laha kwetsimeke laha nga le matilweni, Yehovha mufumbareli wa vutomi bya hina, hina lava nakambe Xikwembu xa mina hi fikile eswirhapeni, hi lava ku ta byala miri wa nandza wa ku Xikwembu xa mina, hi ri karhi hi swi tiva ku hinkwavo lava Xikwembu xa nga va nga etlela laha va ta pfuka hi minkarhi ya vona. Khongela tintswalo ta n'wina Xikwembu xa nga ti vana va ndyangu, ti vana hinkwerhu Xikwembu xa nga eka ku va hi khumbekile hi rifu leri. Hi vito ra Hosi Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Ni ta kombela va ni hlayela Ecclesiastes chapter 3 verse 20. Ecclesiastes chapter 3 verse 20. Buku ya Ecclesiastes chapter 3 verse 20. Yi hlayeka hi ndlela leyi. Hinkwaswo swi ya exivandleni xin'we, hinkwaswo swi huma entshurini, kutani hinkwaswo swi tlhelela entshurini. Haleluya. Amen. Kunene i khale hi ri karhi hi dyondzisiwa rito ra Xikwembu eka buku ya Genese hi timhaka ta leswi Yehovha a nga vumbisa swona munhu, ku ri munhu u huma entshurini, Yehovha u lo huhutela moya leswaku a va xivumbiwa lexi hanyaka. Loko Adam na Eva va ta va ku u ta tlhelela entshurini hikuva ntshuri wa misava u humile entshurini. Hikwalaho hinkwerhu ka hina hi byeriwa ka sweswo namuntlha ku hi tlhelela endhawini yi ri yin'we, a ku na kun'wana laha van'wana va nga ta ya kona loko hi ri vanhu. Hinkwerhu ka hina hi ta a xika xivandla kumbe a swivandleni swa ku fana ni leswi, hi laha namuntlha hi nga tisa kona murhandziwa wa hina Sesi Khensani N'wakovu, hi ta va byala haleno hi ri karhi hi tshemba xitshembiso xa Xikwembu, xitshembiso xa Hosi Yesu loko a vurile leswaku vafi va ta pfuka, u ta va pfuxa vona hinkwavo lava pfumelaka yena leswaku va ta va na yena eka tilweni. Namuntlha hi le ku vekeni sesi hi ri na ku tshemba kokoloko, va ri hinkwenu hi tlhelela exivandleni xi ri xin'we hikuva Hi ntshuri wa misava, all turn to dust again, leswaku ho tlhelela nakambe laha hi humaka kona. A hi khongeleni. Xikwembu xa nga kunene hosi, hina hi ntshuri wa misava, kunene hinkwerhu ka hina Xikwembu hi ta xi vona xi ri xin'we loko hi ri vanhu. Loko hosi mi nga si teka moya wa n'wina, hi ta eka xivandla xa ku fana lexi, hikuva hi ntshuri wa misava laha Yehovha mi nga yi aka hi huma kona. Xikwembu xa nga va na nene hosi sanga ni vandyangu ku va chavela ku ya mahlweni. Hi vito ra Hosi Yesu Kreste Nazareta, amen. Loko ka ha yimbeleriwa va ta ehlisa bokisi. Going home. I'm going home. I'm going home. I'm going home. Yes, to die no more. To die no more. I'm going home. I'm going home. Yes, to die no more. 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 Yes, to die no more. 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 Yes, to die no more. To die no more. Hallelujah. Loko vandyangu va lulamisile timhaka ta swiluva swa ku chela la ndzeni matshan'wini ya misava, wu ta va wu ri nkarhi wa vona wa ku endla tano. Loko ku ri leswaku a swi tano, va lava ku chela misava leyinene, misava yinene swi ta va swi tshamisekile naswona wu ta va nkarhi wolowo. Loko naswona va nga swi tsakeli ku endla tano, hinkwaswo swin'wana na swin'wana leswi faneleke swi endliwa leswi vinyi va nhloko va lavaka swona a swi endliwi. Leswi hi nga ta endla swona sweswi, hi ta kombela vatukulu lava va nga kombisiwa leswaku va ta vekela swiluva, va ta swi teka swiluva leswiya va swi veka hi laha tinhlokweni laha hansi, hikuva ntirho lowo tala wu ta sala wu endliwa haleno. Se loko va ri karhi va yimbelela, vatukulu tekani swiluva leswiya mi ya swi vekela lahaya. Brass band. swinene. Lowu wu ta va wu ri nkarhi wa rito ra va vuhosi bya ka Mulamula. Loko ka yiwa mahlweni na brass band, va tata haleno va ta va na rito. Ehleketa leswaku va vukosi va nga va va nga ri kona na switiviso hi MS Baloyi C, Miss Baloyi C, va ta hundzisa marito ya ku khensa na switiviso. Nhlikani hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ndzi rhandza ku khensa Xikwembu lexi xi nga endla leswaku siku leri ri humelela. Van'wankoti va ka N'wankoti na van'wabaloyi va rhandza ku mi khensa loko mi tile mi ta hi sapota. Masipala rhandza ku khensa mfundhisi na kereke ya n'wina ku va loko swi humelerile mi swi twile leswaku eka N'wankoti hi weriwile hi papa ra ntima. Ku sukusela siku leri mi nga swi twa ku fikela namuntlha hi vonile mi ri karhi mi hi seketela. Hi rhandza ku khensa tanihi ndyangu. Hi rhandza ku khensa team ya Xingwedzi kun'we ni murhangeri wa yona laha a va tirha kona hi ri inkomu. Rhandza ku khensa ti-colleagues ta Han Basani mi ta mi ya hi fikisela. Rhandza ku khensa tikereke hinkwato ta ka Malamulele leti ti nga ti ta hi seketela loko hi ri eku tweni ka ku vava. Eku heteleleni munhu un'wana na un'wana loyi a nga ta a ta hi seketela a titwi a khensiwile. Loko hi huma la a hi yeni kwele ka N'wankoti hi ya hlamba mavoko. Inkomu. Hi khensile swinene se mhani ni ve na nkateko loko va famba va ndlela va ku sala u hlayisa vamakwenu. Ni lo tolovela wena and la ku ta ku nyika homework.